tasandil on olukord kõige hullem. Läbi sealsete lumevallide ei pääse isegi lumekoristusmasinad. Kohalike teedeametnike teatel pidid mitmed Saksa veokijuhid viibima jõuluööl keset kiirteed. Olukorda oodatakse paranemat tänase päeva jooksul, kui ilm piirkonnas soojemaks läheb. Ilmateate toob teieni Radar Service. Ilm Eestis on täna pilves, sajab lund ja tuiskab, puhub kagu tuul 8-13 meetrit sekundis, saartel ja rannikul 13-18 puhanguti 20 meetrit sekundis. Külma on 8-15, saartel 2-7 graadi, Tallinnas Kadriorus kukku aknadega hetkel 11 graadi külma. Lumetõrjele kuluv terad, metallitööde firmalt Radar Service. Kallis Mart ja Tea Mart Productions. Soovime teile rahulike jõule ja edukat uut aastat. Trio Raadiogrupp. Teisel jõulupühal 26. detsembril heidab Kuku Raadio pilgu Eesti piiridest väljapoole. Kella 12.4 on eetris erisaade, mille sisustavad Tiit Karuks ja Tõnu Karjatse. Saates räägime juttu eestlastega Portugalis, Taiwanis, Soomes ja mujal. Piiri laiendav on ka muusikavalik. Kõigest täpsemalt aga juba 26. detsembril. Ja tulevikus ikka teie Raadio Kuku. Tere kallid raadiokuulajad, kell on natukene keskpäev läbi, on teisipäev ning Kuku Raadio pühade programm jätkub järjekordse erisaatega ning nüüd on järgneva 4 tunni jooksul siin stuudios Merlis Nõgene ja Jüri Mutika, et uurida, kuivõrd palju on inimkond lõppema hakkava aasta jooksul, 2001. aasta jooksul, targemaks saanud. Ja me küsime seda geeniteadlastest, geoloogideni ja astroloogidest, astronoomideni paljude inimeste käest. Ja kui nüüd võtta ajalooliselt, kuidas teadused arenenud on, siis omal ajal Tartu Ülikoolis, kui oli veel neid kauneid kunste, vaid mõned, mida seal õpetati ja paratamatult alustati sellest, et kõigepealt tuli ära õppida filosoofia. Ja tänast juttu me alustame ka ühe filosoofiga, kes siis kõigepealt räägikski, kuidas teadust mõõta. Tere päevast, filosoof Enn Kasak. Tere päevast. Kuidas me siis teame üldse, et kas inimkond on targemaks saanud või mitte, kuidas me seda tarkust mõõdame? Selle küsimuse peale filosoofiliselt vastates me jõuaks saate lõpukski mingisele selgusele, ma kardan. Asi nii, et seda saab väga erinevalt hinnata. No ütleme nii, et kui lähtuda sellisest mõistlikust vaatepunktist, mis vast igal ühel tundub aru saada, siis tarkust peast tähendama seda, et tehakse võimalikult vähe lollusi. Seda olis võibolla kõige kergem mõõta. Selleks ei pea üldse filosoof olema, vaid selleks peab olema lihtsalt mõistlik inimene, sest aru saada. See on üks mõõdupuu, et mõõta, kas on tehtud vähem lollusi. Või siis teine mõõdupuu, mis on ka küllaltki mõistetav, on selline, et kas on jätkunud oidu teha vähem kurja. Kas on üks asi, et inimene teeb just rumaluses kõige rohkem kurja. Need on sellised mõõdupuud, mis vast on üldaru saadavad. Aga muidugi nii-öelda teadusfilosoofiast lähtudes võib siis käsitleda asju nii, et targemaks saamine tähendab näiteks teada saada uusi fakte või ka siis seda struktuuri, mis need fakte üldse võimaldavad analüüsida. Aga nüüd ongi küsimus, et minu poolt nagu vastu küsimus, et mis vaatenurga alt ma võiks teile vastata? Võiks vist mõlema vaatenurga alt? Ma alustan võibolla siis sellisest neutraalsemast, sest teadlastel ja tihti kahjuks ka filosoofidel on see komme, et alati kui nad on kergelt kimbatuse, siis nad ronivad oma kaitseva müürivarju, kasutavad võimalikult palju spetsiifilist terminoloogiat ja ütlevad võimalikult vähem midagi olulist, selleks, et keegi saaks neile kallale minna. Ma alustan sama nurga alt alguses. Ütleks siis nii, et teadmise kohta, alati kui me räägime faktidest kõigepealt, ühest küljest on see kõige arusaadavam asi, et me saime teada mingi uue fakti. No ütleme näiteks selle, et vesi keeb 100 graadi juures. Vaat siis on küsimus kohe, et ega see fakt ise ennast ei maksa midagi, kui ei ole selge teooria, mis sellega kaasas käib. Mis graadid ennjuksed on? Mis asi on vesi? Mis tähendab, et keeb? Ja nii edasi. Selgub, et fakt ise ei loe midagi, kui ei ole sellega kaasas mõisteid,
seadusi ja teooriaid. Need ühest küljest siis fakte kindlasti on inimkond sel aastal teada saanud. Aga et need faktid omandaksid mõtte, selleks peab kõigepealt saama neid sõnastada. Ja selle jaoks on tarvis mõisteid. No ütleme siis niiviisi, et kui me kasutame kas või mõistet vesigi, siis on ju selge, et päris ehtsad vett me ei saa jutu sisse valada, vaid me peame selle asendama vaat selle mõistega selles tekstis ja teoorias. Nüüd edasi seadused, seaduste kohta midagi teada saada, on olemas seadusi, mis on sellised, no ütleme, lokaalse tähtsusega ja on sellised, mida nimetatakse printsiipideks. Need on üks nii üldised seadused, et need käivad siis peaaegu kõige kohta, mida me oskame nii-öelda ette kujutada. Ja lõpuks siis teooria, mis need asjad kõik kokku seob. Ja kui selliselt relvastatuna nüüd hakata vaatama, et kas on keegi targemaks saanud, siis võib vaadata kõigil tasanditel. Et kõigepealt, et kas on mingi uus teooria tehtud. Edasi, et kas on mingit seaduspärasusi täheldatud. Järgmisena, et kas on taritsul võetud mingid uusi mõisteid, mis siis, ma veel kord rõhutan, et mõisted on siis need, mis asendavad meil mõttekäikudes tegelikust, nagu mudelid. Ja lõpuks faktid, et kas on mingid uusi fakte. Ja ma arvan, et kõigi nende neljale küsimusele saab kindlasti positiivselt vastata. Aga kahjuks jah, jääb veel teine vaatenurk, et ei ole sellegi poolest selge, et kas inning on selle pärast targemaks või. No neid vigu nüüd just kui lõppeval aastal ikka tehti nii ühte kui teistmoodi, aga siiski, kuidas see arvutamine täpselt käib, kust maalt jookseb see kasulikkuse protsent siis, et kui on nüüd õudselt palju eksimusi tehtud, siis oli halva aasta ja kui on nüüd eksimusi ühe võrra vähem kui õigesti tehtud, siis on see hea aasta kuidagi nii. Kõige hullem on see, et ka me ei saa seda nüüd kohe praegu hinnata. Me oleme ju ninapidi vastu aastat veel või pigemini veel aastas isegi sees. Ja väga paljud eksimused võibolla ilnevad alles aasta kümnete pärast. Ja paljud asjad, mida me peame praegu eksimusteks, võibolla on olnud meie suur enn hoopiski. No see on juba ise, et mõistada igal ühele. See, kui me jääme näiteks lennukist maha, võib meil olla tohutu paha meil allikas ja kui lennuk alla kukub, siis võib väga rõõmustada. Nii et sellepärast nii ütelda selliste eksimuste kaudu otseselt aastat hinnata ilmselt on väga ohtlik. Aga ütleks natuke teisiti siis. Faktide teada saamine on noh, iseest mõistetav. No üles lugeda ükskõik mis erialalt. No kas või astrofüüsikastki näiteks, et väga huvitav oli juba jaanuaris kusagil 2001. Aastal õnnestus tõepoolest vaadelda tõenäoliselt seda musta augu sündmusta horisonti, satelliit Chandra, röntgeni kaksikuid uurides ja nii edasi ja nii edasi. Bioloogid võivad tuua oma fakte. Need fakte on meil palju. Nüüd selles mõttes on inimkond kindlasti targemaks saanud, raamatukogud täienevad, tehnika on arenetud, tohutult palju uusi fakte, uusi teadmisi, mida varem ei teatud, on tulnud selles mõttes, et osatakse teha paremaid ja kiiremaid protsessoreid ja paremaid autosid ja nii edasi. Nüüd selles mõttes inimkond on loomulikult targemaks saanud. Aga et kui me võtame selle teise külje, siis võibolla see ei peaks olema nii otsene, et olid nüüd eksitused. Siin on seda, et raske on tõesti kohtumõistjaks olla, aga ütleme siis ikkagi nii, et kas on tehtud vähem lollusi? Ta, mis ta tähendaks lollusis? Lollus oleks mingisugune, ma katsun praegu defineerida, võt nüüd on just see koht, kus ma liigun sellest elevandilust tornist välja. Siin oli mul kerge ennast kaitsta, nüüd mis ma hakkan rääkima, see on ühest küljest võibolla huvitavam, aga teisest küljest ka märksa rünnatavam seisukoht. Et katsuks seda seletada umbes niivisi, et on terve hulk selliseid samme, mis keskmise inimese arvates oleks võinud tegemata olla. Kes on keskmine inimene, seda on muidugi raske defineerida, aga üldiselt on see üldmõistetav asi. Ja et kui me nüüd vaatame, mis on toimunud maailmas, mida on suurvõimud toime pannud, mis on toimunud Eesti Vabariigis, mida on meie valitsus toime pannud, siis ma kardan, et on terve rida asju, mille kohta keskmine inimene ütleb, et aga see on ju lollus, mis tehti. Nii et selles mõttes, kui me näeme, et nende tehtud lolluste hulk ei kipu mitte vähenema, siis tekib kahtlus, et inimkond ei ole targemaks saanud. Mind nagu eksitab see sõna inimkond, et võibolla küll jah, kuskil laboratooriumites pannakse kirja inimese DNA ja tehakse tähtsaid avastusi, aga kui meil on, noh,
miljonid, et mitte öelda miljardid inimesed kuskil džunglis või mägedes ja osad neist elavad lihtsalt õnnelikult oma seniste teadmistega seal aasta-aastalt edasi. Mõned teised viskavad üksteisele pomme selga, et kas siis ikkagi inimkond on targemaks saanud, kui tegelikult võib-olla ainult murdosa neist istub laboris ja teeb mingisugust teadustööd, mis viib inimkonda uute faktide teadmisteni. No, et siin ongi nüüd üks selline asi, et üks väga raske piirjoon tuleks tõmmata. See on olulise ja ebaolulise piirjoon. Äärmiselt raske on seda tõmmata, igaüks kipub seda erinevalt tõmbama. Ebaolulised asjad võivad kunagi tulevikus muutuda oluliseks ja vastupidi, nii et ma ei julge olla siin profet ja öelda, kust täpselt see piir läheb. Aga suur osa nendest teadmistest, mida inimkond hangib, ei ole mitte koheselt olulised. Nad võibolla saavad oluliseks mingi aja jooksul. Kuid on terve rida asju, mis on olulised kohe praegu, otsustused, mis on elutähtsad, mida tuleb kohe teha ja nende otsustuste juures ei aitagi meid nii naljakas, kui see ei ole, ei teadusega filosoofia kuigi palju. Ma põhjendan natuke. Selleks, et inimene saaks loogiliselt arutleda, selleks peab tal olemas täielik eelduste komplekt. Tõeste eelduste komplekt, millel ta siis rakendab nii ütelda korraliku loogikat ja saab tõese tulemuse. Aga reaalses elus tuleb otsustada puuduliku ja väärinformatsiooni tingimustes. Teadlastel on olukord teine, nendel on laboris aega. Olla loogiline, otsida välja kõik vajalikud eeldused. Aga meil tervikuna selleks aega ei ole. Ja otsustades niivisi puuduliku informatsiooni ja tihti väärinformatsiooni tingimustes, vaid siis sünnivadki need otsustused, mis tihti peale võiksid siis olla ka targemini otsustatud, ehk neid võibki nimetada siis ka lollusteks juhul, kui me kõik näeme, et midagi oleks võinud hoopis teisitse olla. Mulle meenub üks koolitund, ma ei mäleta enam seda protsenti, aga õppejõud rääkis uudisest, kus Jaapani teadlased arvutasid välja, ma ei tea küll, kuidas nad seda tegid, et inimkond on praegu, noh, oli see siis 98 või 99%, tähendab siis tagurpeid, ütleme, 1 või 2% ulatuses ainult nii-öelda maailma avarustes olevaid teadmisi teada saanud ja siis 99 või 98% ootab alles avastamist. Et kui need teadmisi nõnda palju lõputult on, et kas siis selle murdosa teadmine noh, on ikka piisavalt öelda, et me oleme targemaks saanud. Jah, see on väga... Me oleme piisavalt ikkagi rumalad. See on väga asjalik märkus, sest kui me ütleme, et on tõesti lõputult, siis sellisel juhul nii-öelda teada oleva suhe sellesse, mida me ei tea, on alati null. Iga kuni me ei tea ka lõpmatult palju. Ja selles mõttes see edasi liikumine ei anna meile kuigi palju. Aga rahvatarkus räägib seda ammu. On ju teada jutt 7. brahmiinist võibolla mäletate, kes tulid tagasi ja hakkasid lõvi ellu aratama. Olete kuulnud kindlasti seda lugu? Ei ole. No lugu oli selline, et tulid kaugelt õppimast ja leidsid maast lõvikondid. Ja nad olid kõik kõvasti õppinud, iga üks neist hakkas näitama, kuidas, mida nad on õppinud. Üks näitas, kuidas kondid kokku panna ja teine kiitles, et suudab liha sinna selga kasvatada ja kolmas, et saab sinna vere sisse panna ja neljas, et paneb naha ümber ja nii edasi. Ja kui lõpus kuues hakkas juba hinge sisse puhuma, siis 7. palus, et kas ta ei saaks enne puu otsa ronida. Et see oli ainukene, kes tal tuli siis tõeliselt tark. Teised 6 rebiti lõhki. Ja see näide sobib siia ideaalselt. Kõik see tarkus inimkonnale tervikuna niisama lihtsalt muidugi kätte ei tule. Tähendab, siin on väga kerge seda näidata, et see fenomen, et kuidas haridus alla käib ja kõik muu, mille kohta nii palju on ju rääkida ja meist iga üks meist näeb. Et jättes tipud kõrvale, siis keskmise lõpetajate teadmiste langus ei ole saladus ei Ameerikas ega siinpool ookeani. Sellest küljest võiks ju rääkida, et inimkond tervikuna läheb lollimaks. Aga päris nii see ei ole, sest ega üksik inimeste teadmiste summa ei määra inimkonna teadmist. Aga jätaks need teadmise asjad praegu kõrval, sest see tõesti kipub rohkem puutuma seda ebaolulist. Tähendab, oluline on ikkagi tõenäoliselt võiks öelda midagi sellist siis, mis takistab tegemast kurja. See on kõige põhilisem asi, et kui inimesed on nii palju saanud targemaks, et mingisugune kurjus jääks sündimata just tarkuse tõttu. Et see oleks võib-olla kõige sellise selge mõõdupuu. Ja kui selle mõõdupuu järgi vaadata, siis see mõõdu aasta küll midagi head ei näita. Me teame väga hästi, mis selle aastal toimunud on, kui mitme otsaga see kõik on. Ja ma ei saa jätta siin lisamata paari sellist momenti, mis mind isiklikult väga hämmastas.
Minul läks Eesti ühiskonnas näiteks väga palju paika, kui ma hakkasin tooma uuesti analoogiat sisse Brežnevaaegse Eestimaaga. Ma vaatasin seda, ärimehed viin komsomoli tegelaste tasandile ja hakkan vaatama näiteks seda, kuidas toimib sensuur uuesti, kui nüüd lahesõda algas, kuidas internetiportaale on hakatud keegi ja hakkan senseerima kohe. Tean juhtumeid, kus kodanikud on pannud artikleid üles, nende peale tuleb viite, sinna äkitselt kaovad, sellepärast, et ilmselt haldajatele ei meeldi need artiklid. Ja toimub selline samasugune vabatahtlik pugemine Ameerika ideoloogil, nagu kunagi toimus Moskvale. Nii et siinast mõttes on nagu väga haarav vaadata, et ega siin Eestimaal ise enesest ei ole midagi nagu väga palju hea poole liikunud. Ja see on ausalt väga kurvastav. Aitäh teile, filosof Enn Kasak, nende selgituste eest ning selle teadmisega nüüd siis lähemegi nüüd juba veidi vähem kui 4-tunnisele rännakule mööda maailma, et uurida, kas inimkond on saanud selle 2001. Aasta jooksul targemaks või mitte. Söövis valmistab õigest materjalist terad, lumesahale, teehöövlile või mõnele muule teemasinale. Või kui on tarvis mõnda masinat osta, ole hea! Siit ka kvaliteetsed metallkonstruktsioonid ja terase termiline töötlemine. Kui on tarvis, siis on tarvis. Pöördu julgesti Grader Söövisi spetsialistide poole. Kallis Anneli ja reklaamiagentuur Tank. Soovime teile rahulike jõule ja edukat uut aastat. Trio Raadiogrupp. No kui ei olnud enne aega, no kui oli palju tegemist ja nüüd on äkki vaja neid kingitusi, sest muidu läheb väga halvasti. Tea, mis iganes püha, mis iganes kellaaeg, kingituste leidmisel aitab sind alati Statoil, koht päikese all. Esimesel jõulupühal, siis 25. Kella 16.18.30. Kui teine laar sülti parasjagu patsas keerlemas, kuula kindlasti Kuku raadiost Jaan Rõõmussaare rõõmus populaarteaduslikku meloodilist saadet Tuntud jutumehed. Kuula, arva, kes Rõõmussaarega räägib ja kui tead, saad ka auhindu. Mis, sa tahtsid suusatama minna või? Istu ilusti kodu, kuula Kukut! Tuntud jutumehed 25. Detsembril kell 16. Saadet toetab Statoil. Hei, jõule! Jätkame jõulude eriprogrammi, Jüri Mutika ja Merlis Nõgene on nüüd stuudio vaikusest välja tulnud kesklinnast kaubanduskeskusesse, aga ei hakkame siin rääkima seda, mis aastal kaubanduses juhtus, vaid hoopis seda, mis on aastaga geeniteadlastel uut pakkuda või uut teada saadud ja vestleme sel teemal geneetik Erki Truvega. Tere päevast! Mis on kõige tähelepanuväärsem vast see, millest on tegelikult juba palju aega möödas ja mida ei oska enam ise võibolla selle aastaga alati seostadagi, aga tegelikult selle aasta alguses siis avalikustati inimese genoomi järjestus ja koos mitme teise liigi genoomi järjestustega, mis samuti on siin viimase 12, 16, 18 kuu jooksul nii-öelda välja tulnud. See on kindlasti nii tähelepanuväärne saavutus, et me seda tarkust korjame neid 3 miljardit tähte vaadates sealt veel mitmeid aastaid. Kas keegi on avalikult öelnud ka, et see ei ole nagu üldse väärtuslik informatsioon ja tema arvates ei ole nagu inimkond genoomi järjestamisega tuhkagi targemaks saanud? No, ma arvan, et iga asja puhul püüab keegi silma paista sellega, et öelda midagi risti vastupidist kõikidele teistele, aga laboris sees tegelikult nende genoomi järjestuste olemasolu tähendust on väga lihtne mõista, kui mõelda selle peale, et kuidas tegelikult nagu kogu mõtlemine ja eksperimendi püstitamine on laboris muutunud, sellepärast, et me ei planeeri enam uusi geene, meil on geenid nagu olemas, me teeme nende funktsioone kindlaks, et selles mõttes tegelikult laboris nagu märkamatult on selline mõtlemine muutunud. Nii et üks asi on, et kui palju nüüd tõesti sellest 3 miljardist tähest ise endast targemaks saada, aga seda tarkust tuleb siit nüüd veel aastaid just nimelt tänu sellele, et kogu selline eksperimendi paradigma on nagu muutunud.
Kuidas geeniteadlased sellesse selle aasta numbri sisse loodavasse geenivaramusse veel suhtuvad? No, geenivaramusse tuleb suhtuda täpselt sel viisil, et juhul kui see projekt edukalt käima läheb, siis on see kindlasti kolmel eri põhjusel Eestile väga kasulik. Esiteks inimesed leiavad tööd, teiseks me oleme jätkuvalt nii-öelda ütleme, teadusajakirjanduses olemas ja kõigil inimestel tuleb meelde, et kuskil on Eesti. Ja kolmandaks on ju väga hea, kui kuskil väljaspoolt investeeritakse Eestis ikkagi sellisesse teadusmahukas uurimisse, mitte, noh, ma ei oska öelda millegi vahendamisesse. Et noh, geenivaramu ei ole mingisugune universaalne relv, mis lahendab kõik geneetika või biomeditsiini probleemid. See on lihtsalt üks projekt paljutulgast, mida Eestis tehakse. Aga väga tore, kui iga projekti puhul tuleb peos hoida, et selle projekti läheb hästi täpselt samamoodi geenivaramu puhul. Eemalt vaadates vahepeal tundus, et see asi jäi neil nagu soiku, aga ilmselt lihtsalt võib-olla informeeritud avalikust nii põhjalikult kui alguses oli selline PR-kampaania, et kas nad ikkagi said kaas, et noh, nii palju kui teegi väljaspoolt teate see geenivaramu projekt targemaks selles mõttes, et see projekt arenes edasi ja on noh, elujõulisem kui aasta alguses. Projekt on tõenäoliselt kindlasti palju elujõulisem kui aasta alguses, aga ma arvan, et siin jutte ei ole niivõrd palju võib-olla mitte sellest, et kas on targemaks saadud või mitte, aga lihtsalt nii kaua kuni seda projekti teadusliku sisu tuli paika panna ja seda teavitada inimestele, siis see oli üks tegevus. Ja nüüd sellel aastal siis tõenäoliselt teadlased kohtusid sellise rahamaailma karmi reaalsusega ja võib-olla ei antud endale alguses päris täpselt aru sellest, et see, et üks projekt on teaduslikult hea ja teadlastele meeldib, et see nagu kapitaliste väga palju ei morjenda, et see, selle jaoks, et tõepoolest seda investeeringut kätte saada läheb lihtsalt aega ja võib-olla vaja on hoopis teissugust taktikat ja suhtumist selle asja reklaamimisse, kui me võib-olla aasta tagasi kasutasime. Nii et ma arvan, et see oli see, mis tegelikult selle tempa nagu hetkeks maha tõmbas, aga tundub, et nad nüüd on selles olukorras kohanenud ja nad lähevad edasi. No võt, jätame need geenid sellise poliitilise nurga pealt nüüd sinna paika vaatame, mis minu mõelest maailmas oli selle aastal vähemalt kloneerimise otsa pealt küll nii mõndagi väga olulist juba maailmale öelda, mille puhul võiks öelda, et aasta 2001 läheb kloonimise ajalukku küll mingitel põhjustel. See on täiesti kindlasti tõsi, sellepärast, et kui siin organismide kloneerimisest on räägitud tegelikult 96. aastast nagu aktiivsemalt, kui Dolly sündis, kuigi tegelikult on need katseid tehtud juba 60. aastatel isegi. Aga seast on tähendusrikas tõepoolest esiteks sellepärast, et lisandusid mitmed uued loomad, keda me oskame kloonida. Üks nendest on Ahv ja Ahv on inimesele nagu juba väga lähedane liik. Teine tähendus on muidugi ikkagi selles, et me oleme väga palju juurde saanud tarkust ja teadmist sellistest rakkudest nagu tüvirakkudest, mis on siis põhimõtteliselt sellise potentsiaaliga rakud meis endis, mis võivad areneda erinevateks kudedeks, mis tähendab, et me võime need kasutada selle jaoks, et ravida mingid vigastusi või mingid haigusi, kus kudede kärbumine toimub. Ja aru on saadud ka sellest, et üks kõige parem koht nende tüvirakkude saamiseks oleks kloonitud inimese embrod. Me ei saa siin ka poliitikast kahjuks väga kaugele minna, sest kogu aasta on riigid vaielnud selle üle, kas sellega tohib tegeleda või mitte. Ja näiteks Inglismaa ja Saksamaa kui kaks sellist suurt sõbralikku Euroopa Liidu riiki on siin täiesti risti vastupidistele tulemustele jõudnud, kas see on lubatav või keelatud tegevus. Aga fakt on see, et see töö käib edasi ja me oleme just nendest samadest tüvirakkudest väga palju lihtsalt bioloogilises mõttes teada saanud. Nii et kindlasti on see selle aasta teine selline märksõna genoomide kõrval ongi tüvirakkud ja kloonimine. No kui palju nüüd sellel tüvirakkude kloonimisel ja kõigil üldse võib sellist kaaslust olla teistes teadustes, millis paratamatult siit oma informatsiooni ammutavad? Et kui palju teised teadused teenivad selle arvelt? Mitmesugused meditsiiniga kaasas käivad katseteadused? No meditsiin loomulikult ütleme võidab sellest tehnoloogiast kindlasti nii või teisiti ja võib-olla ei ole väga populaarne mõttekäik kliinikus töötavad arstide jaoks, aga mul on tunne, et sellised teadused nagu bioloogia ja meditsiin on ammu
ühinenud ja me võime mingist biomeditsiinist rääkida või tegelikult mis see meditsiin muud ongi kui ühe juhusliku loomaliigi bioloogia ja patoloogia. Nii et ma ei oska kästi enam vahetada, kus bioloogia lõpeb ja meditsiin algab või vastupidi. Kindlasti iga uus tehnoloogia võib väga ootamatutes aspektides teadusarengule kaasa, et näiteks kui meil on need tüvirakud olemas ja me tahame nendest tüvirakudest mingisuguseid organeid katseklaasis kasvatada, siis me peame mingit karkassi ehitama ümber, mille need rakud siis seda organeid moodustama hakkavad, mis on selline materjaliteadlaste leib tegelikult neid siuksed sobivaid karkasse tegelikult välja töötada ja materjaliteadus ja bioloogia on ka tegelikult üksteisele üha lähemale ja lähemale tulemas ühest küljest, et materjaliteadlased võivad nagu spikardada bioloogiliste süsteemide pealt, kuidas mingid uusi materjale teha ja teisest küljest bioloogidel on jälle neid uusi materjale üha rohkem ja rohkem tarvis oma eksperimentide jaoks, nii et siin on ka selline selge lähenemine toimumas. Sel aastal õpetati siin Eesti perearste geeniteaduse vallast ka, noh, tehti siis seadus ja seletati kuivõrd oluline ikkagi geeniteadus on, et ka niisi rohujuure tasandil oleks asi arstidel selge. Mina ise sain selle aasta jooksul targemaks selles osas, et mitte nüüd siis meditsiin ja mis see teine meil siis nüüd oli, mis oma vahel kokku sulanduvad. Bioloogia. Et sulanduvad siis veel ka siis see biomeditsiin informaatikaga kokku ja noh, sain teada sellegi, et kunagi tulevikus võivad arvutis olla elus rakud, mida siis kasutatakse seal arvuti mehhanismide juures mälus ja kuidas teie seda vaatate, kas see on paratamatus, et arvutid muutuvad meil ka selle biomeditsiiniga kokku kuuluvaks teaduseks ja tõepoolest meil kunagi on siis arvutustehnika, kus on elus rakud sees näiteks. No ja siin on jälle kaks aspekti, selge on see, et bioinformaatika on väga oluline meile juba praegu. Kui jutt oli enne sellest, et me ei pea enam uusi geene klaneerima, vaid võime need kohe uurima hakata, siis selleks, et õige geen üles leida, mida uurima hakata, me peame arvutit klõbistama. Need arvuti oskus ja programmidest arusaamise oskus on paraku nüüd kõigile bioloogidele väga vajalik. Mis puudutab seda, et kas need arvutitest peavad elused rakud tulevikus olema, ma ei tea, ma ei ole informaatik ise, aga selge on see, kuidas elus loodus on õppinud infot kokku pakkima ja kuidas ta on õppinud infot paraleelselt kasutama, on tegelikult midagi sellist, mida arvutites hetkel veel ei osata. See ühtede nullide rida on küll võimaldanud arvutid uskumatud efektiivseks muuta. Aga kui me tahame ikkagi veel ja veel ja veel efektiivsemaid arvutid, siis tulevad lihtsalt niisugused füüsilised piirid ette sellisele praeguse pooljuhtidel baseeruvatele protsessoritele. Ja tõenäoliselt üks variant on tõesti hakata kasutama mingit sellist hoopis teissugust paradigmat arvutite kokku panemiseks, kus siis tõesti võib spikerdada kas rakulisest ehitusest või DNA ehitusest või veel kuidagi nendest koos. Kas see tähendab, et arvutites hakkavad elused rakud olema või see tähendab lihtsalt seda, et need arvutite kokku panemiseks spikerdatakse rakulise struktuuri pealt ilma, et tegelikult see raku sees midagi elusat ilmtingimata oleks. See on mulle kindlasti nagu liiga keeruline küsimus, aga tõsi see on, et ega ikkagi midagi efektiivsemat meil ei ole, mille pealt malli võtta kui see sama elus loodus ise. No efektiivsus minu arust tuleb üks teine e-tähega sõna meelde, kuidas eetikaga lood on, riigid vaidlevad oma vahel, kuidas teadlased ise eetika üle vaieldakse või on see nii kindel teema riikide otsustada antud, et teadlased nii kaugu võimalik veel tegutsevad? Eetikule vaieldakse loomulikult, aga kummaline on see, et need teemad, mis üles kerkivad, on teine kord nagu poliitikutel ja teadlastel väga erinevad. See väga tõsine debatt üle maailma selle kohta, kas inimese kloonimine võiks olla lubatav või mitte. Mul on tunne, et see diskussioon toimub täiesti väljaspool teadusringkond ja sellepärast, et kõikidele teadlastele, nii palju kui mina nendega olen kokku puutunud, on täiesti selge, et inimese kloonimine on mõtetu. Ja selle tõttu ei ole ka eriti põhjust arutada selle tegevuse eetilisuse üle, sest kes tahab tegeleda mõtetu tegevusega. Sellest olimata mujal käib see diskussioon väga aktiivselt. Aga loomulikult on ka laboris tõsiseid küsimusi, mille üle vaielda, eriti nüüd, kui me saame DNA baasil nii palju uut infot tegelikult iga inimese kohta ja me võime tegelikult iga inimese kohta väga palju nii-öelda välja lugeda sellest infost, mis DNA-st tuleb. See on kindlasti üks eetika küsimus
kui eetiline meil on, kui sügavale sellistes asjadesse minna, eriti võib-olla seda infot ka kuidagi siis kasutama hakata, küll selle inimese enda hüvakuks enne kõike, aga ikkagi. Ja noh, palju muid küsimusi. Endiselt vaieldakse selle üle, kui eetiline on näiteks geene patenteerida. Ja see on tõesti küsimus, mille üle teadlased on väga erinevatel arvamustel. No veel üks küsimus nüüd küll selline roheliste mehikeste kanti. Kui kaugel teadus selle aastal igavese nooruse ja eluheliksiirist on? See on hea küsimus ja ma arvan, et see on natukene seotud muuhulgas ka nende tüvirakkude uurimisega, aga jah, ma arvan, et me oleme jälle ühe väikse sammu sellel aastal lähemal astunud sellele, et mõista, et igavest elu ei ole olemas. Ei saa põhimõtteliselt olemas olla, jutt saab ainult olla sellest, et me nii-öelda oma bioloogilise elu võimalikult mõnusalt, meeldivalt ja efektiivselt ära elada saaksime. Siin on bioloogidel suur sõna nii-öelda kaasa öelda ja kaasa aidata, aga ma arvan, et see on selle üle tõsiselt arutada, et äkki on siiski olemas surematus, mille me nüüd geenide või mille iganes muu abil ühel hetkel loome, et see on umbes sama hea diskussiooni teema kui inimese kloonimine. Laboris on meile kõigile selgelt seda juba olemas. Targemaks saamisel on nagu mitu definitsiooni. Üks on see, et inimene on targemaks saanud siis, kui ta teeb vähem lollusi. Kas nüüd see informatsioon, mis on teatavaks saadud välja uuritud geeniteaduses sellel aastal, on selline, mis võimaldab inimestel tulevikus vähem lollusi teha? No annaks jumal, jah. Kuigi ilmselt on see siiski nagu kaudne. Muidugi tähendab jälle, kui me räägime laborist ja sellest, et kas nii-öelda eksperiment on targasti või rumalasti üles pandud, siis seda rumalust aitab kindlasti see info oluliselt vähendada, et sa lihtsalt teed arukamat tööd laboris. Laiemas plaanis ma kardan, et see ei sõltu enam nii palju tegelikult sellest infost, mis otseselt nüüd, ütleme, molekulaarbioloogide, kes tuleb sellepärast, et lõppkokkuvõttes ikkagi laboris on ju tegelikult eesmärk teada saada midagi ümbritseva maailma kohta, eks ole. Et see praktiline kasu, mis nendest teadmistest tuleneb, eks ole, on enamasti ikkagi selles mõttes nagu sekundaarne, et see tuleb nagu paratamatult kaasa, aga me ei saa teaduses nagu püstitada tegelikult küsimusi vastavalt sellele, et noh, nüüd näiteks takistada mingisuguse, ma ei oska öelda, inimliku lolluse kordumist, et see küsimus on ikkagi kogu aeg täpselt üks ja see sama, et kuidas elus loodus toimib kõigil oma tasanditel. Ja see ei ole nüüd nagu lollustega selles mõttes ei otseselt ega kaudselt seotud, et loodus on õnneks sõltumata inimese lollustest ja töötab nii-öelda oma soodu. Aga kaudselt muidugi, mida rohkem me ümbritsevast teame, seda paremini me oskame seal sees hakkama saada. Nii et võib öelda, et 2001. aasta tõi teadusele nii uut kui ka olemasolevatele tegevusplaanidele kinnitust ja kas midagi sellist põrutavat ilmselt ei olnud, et võiks öelda nüüd teadus kohutavalt pöördus pea peale ja kõik senised ettevõtmised tundusid mõtetud selle kõrval. No tuleme kõigepealt kasvõi selle inimese genoomi juurde tagasi. Oleks ma 24 kuud tagasi öelnud raadios, et inimesel on ainult 36 000 geeni, siis mulle oleks pehmelt väljendades naerdud. Meil on 36 000 geeni, see oli kindlasti üks väga suur üllatus. Ja ma arvan, et tegelikult ikkagi see, et meie täiskasvanud organismis on rakud, mis võivad isenesest ühel päeval muutuda närvirakudeks ja teisel päeval maksarakudeks vastavalt sellele, millised signaale nad saavad. Paar-kolm aastat tagasi enamus inimes ikka veel uskus näiteks, et meie närvirakud ei taastu iial iga kord, kui me vihastame, siis me kaotame need jälle 1000 tükki ja need ei tule iial tagasi, see on vale. Ma arvan, et need on päris head üllatused. No võt, selliste üllatuste puhul võib siis 2001. aasta teadusajalukku kirjutada ja meie Vahva jõuluprogramm jätkub nüüd teiste teemadega ja aitäh geneetik Erki Truuvele, saade jätkub. Ole liig halb, ei ole liig hea, tuleb veel kõik, mis tulema peab. Ole liig halb, ei ole liig hea, jääb see kõik, mis olema peab. Teataks rõõmsalt üle vallat,
ütleks niimoodi, et kõik see küla kuulma jääb, kallis isa käsil kallab. Hõika ette mõni sõna vana tead ja meid liiga keelet tuumu keel. Liiga meelet tuumu meel. Liiga häälet tuumu hää. Pole liik halb, ei ole liik hea. Tuleb meel kõik, mis tulema peab. Pole liik halb, ei ole liik hea. Jääb see kõik, mis olema peab. Läheb ikka nii, kuis läheb. Kõige paremad on väga heade poole teed, pane poisi laru päev. Astub tarest välja nagu vana tead ja mees liiga keelet tuumub keel. Liiga meelet tuumub meel. Liiga häälet tuumub hääl. Pole liik halb, ei ole liik hea. Tuleb veel kõik, mis tulema peab. Pole liik halb, ei ole liik hea. Jääb see kõik, mis olema peab. Pole liik halb, ei ole liik hea. Tuleb veel kõik, mis tulema peab. Pole liik halb, ei ole liik hea. Jääb see kõik, mis olema peab. Teate, et igal aastal sünnib Eestis üle 30 kuulmispuudega lapse. Paljusid rõõme näiteks rõõmu muusikast nad ei tunne. Sampo Pank, Nordea Pank, Hansa Pank ja Kuku Raadio sellel aastal oma partneritele jõulukaarte ei saada. Selle asemel hoopis toetavad säästetud rahaga Tartu Ülikooli kõrvakliinikut, et rohkem lapsi saaks rohkem rõõme tunda. Mõelge, äkki saate ka teie aidata. Täiendavat infot saate pankade ja Kuku Raadio kodulehe külgedel. Kallid Peeter, Kaia ja Marika ja FBI, soovime teile rahulike jõule ja edukat uut aastat. Trio Raadio Grupp. Jätkame saadet ning nüüd on meil telefonil astronoom Mihkel Jõeveer Tõravere observatooriumist ning temaga räägime siis otse loomulikult. Kuivõrd palju on inimkond 2001. aastal täheteaduse vallas targemaks saanud? Tere Mihkel Jõeveer! Tere! Sellel aastal on olnud väga palju uudiseid astronoomiast nii lähemalt kui ka kaugemalt meie enda päikesesüsteemist ja väljaspoolt, kui me alustame meie sama enda päikesesüsteemiga ja selle keskmega päikesega, siis kui palju me oleme 2001. aastal näiteks päikest paremini tundma õppinud? No päike on jah, võiks öelda meie elu alus, kõik energia ja liikumised, mis siin maa peal toimuvad, on ikkagi päikese energial põhinevad. Ja päikest jälgitakse seetõttu väga paljudes observatooriumides ja vaatusi teevad ka
siis väljaspool maad asuvad orbiidil mitmesugused observatooriumid. Kas me saime sellel aastal midagi ootamatut ja uut teada? Ja kui nüüd võtta kõige lihtsam asi ootamatu, oli näiteks see, et päike paljud prognoosid pettis ära oma aktiivsuse osas. Praegu on käimas päikese aktiivsus, on tõlemetud 23. tsükkel ja möödunud aastal paistis, et see on oma maksimumi juba ületanud päike. Selle järjest vähem oli plekke ja ka plahvatusi, muid aktiivsed ilminguid ning arvata, et päike hakkab rahunema, aga oh ei, tänavu märtsis hoopis hakkas ta uuesti nagu aktiivsemalt käima. Kõigepealt ilmus üks hästi suur laikude grupp, 10 aastat polnud nii vägevat olnud ja see järel ka algasid niisugust protsessid, mis juba maa atmosfääri mõjutasid üsna otseselt, näiteks ägedate virmaalised pärast päikesel toimunud plahvatusi, tugevad virmaalist olid kevadel ja ka sügisel veel oktoobris. Ja nägime virmaalisi ja isegi palja silmaga võis vaadata päikese plekke muidugi läbi abivahendite, kuid kas me ka nüüd teame, miks päike nii ootamatult käitus? No päris sügavam põhjus või põhjus, et need ei ole endiselt teada. Küll õpit, ma loodan, on nüüd natuke paremini seda tema käitumise prognoosimist õpitud. Nimelt jälgitakse, mis kujuga need laikude grupid on ja osutub, et S-täht on millegi pärast seal väga oluline, kui on niisugused S-tähe kujulised päikese laigud, siis need ennustavad, et eriti tugevaid plahvatusi võib toimuda ja siis mille järgi siis ka maapäär raadio häired, isegi elektrivõrkude häired võivad tulla. Ja ka kindlustusfirmad võib-olla hakkavad edaspidi oma kindlustusi vastavalt sellele ümber hindama, kuidas see päikese aktiivsus käib. Need kindlustusfirmad on saanud väga olulise asja võrra targemaks, mida tulevikus arvesse võtta. No nii nagu ilmaennustus on kindlustusfirmadel väga oluline, nii on ka päikese ennustamine. Ja. Päike on meile väga oluline, kuid päikesesüsteem on suur. Mida meie päikesesüsteemis veel sel aastal uut teada saime? Kõige huvitavamaid tulemusi oli nähtavasti Marsi kohta. Marsi orbiidil teeb vaatlusi Ameerika kosmose ja Mars Global Surveyor. Ta jõudis sellene, et 100 000 pilti sai täis ja nüüd teeb neid veel juurde. Marsi pinnast on siis hästi üksikasjalikud pildid ja ka kaardid olemas. On reljeef määratud seal peale piltide ka laser kaudu mõõdetakse Marsi reljeefi ning võib-olla isegi paremini nüüd Marsi reljeef teada kui maa oma. Ja ka näiteks need Marsi olulised kohad polaarmütsid on nüüd hästi kaardistatud ja ka nende reljeefid teada ja väga täpselt jälgitakse, kuidas nad sulavad ja kahtlustatakse, et seal praegu toimub intensiivsem sulamine, kui iga aasta järjest intensiivsemalt nad sulavad. Tulemuseks on see, et Marsi atmosfäär muutub tihedamaks, rohkem süsihappegaasi sisaldavaks ja arvatakse, et see võib isegi kliimamuutusi tähendada. No sel aastal sellest samast Marsi uurimisaparaadilt minu meelest tuli mingid väiteid, et Marsil võib ka vett olla sisuliselt, nagu vaadati neid fotosid, fotodel paistsid mitmesugused orud, mis oleks just kui sette kivimit põhjas. Kas see vesi leidis kinnitust, mis Marsil peaks just kui olema, olnud olema? Karta on, et lõplik kinnitus saavub alles siis, kui sealt pinnase proovid tehakse koha peal, puuritakse, sest pinnal ilmselt vett ei ole, aga pinna sees arvatavasti on. Ühelt poolt näitavad ja need kunagised uhteorud seda, aga teiselt poolt ka nüüd orbiidilt on tehtud vaatlusi
neutronite neutronteleskoobiga ja see näitab, et Marsi pinnas peaks olema palju vesinikku, aga vesinikku on just kõige rohkem siis, kui vesi on. Nii et mitte Marsi pinnal peal, aga kusagil kas mõne meetri sügavusel või peaks külmunud vett tublisti olema. Selge, nii et see Marsi uurimisaparaat, mis seal ümber tiirleb, on siis päris palju rekordeid minu meelest ära teinud sel aastal ka, piltide poolest just. Piltide poolest on jah rekord, aga neid on seal nüüd kaks. Hiljaaegu jõudis selle pildi tegemise aparaadi kõrvale veel Mars Odysseus, mis nagu uurib mineraalide koostist ja seal hulgas ka seda vett neutronite kaudu, nii et uurimine käib. No uurimine käib, aga kumbki nendest aparaatidest veel rohelisi mehikesi Marsi peal täheldanud ei ole? No pigem vastupidi, kui kunagi liikusid pildid Marsi näost, kus üks mägi oli, või ütleme küngas, meenutas väga inimnägu. Ja seda peeti nagu kunagi marslaste teadlased seda ei pidanud, aga nüüd ütleme osa populariseeri, et pidas kunagiste marslaste kätetööks, siis nüüd uuemad ja paljud detailsemad pildid näitavad, et see oli ikka ainult looduslik mägi ja ainult teatud päikese kiivte langemise korral teatud suunast meenutab inimnägu. Jätame selle Marsi müsteeriumi nüüd sinna paika, me ei lahenda seda. Minu jaoks on olnud pikka aega küsimus, kust maalt jookseb piir planeedi ja mitte planeedi järel ning Pluto päikesesüsteemi kõige kaugema planeedi tagustelt aladelt on ka leitud Plutoga peaaegu sama suuri taevakehasid ning tõsi, mõned mehed isegi ütlevad, et Pluto ei olegi mingisugune planeet, et ta on liiga väikene selleks. Kas me selles Pluto taguses piirkonnas ja muidugi veel küsimuses, et mis on planeet ja mis ei ole planeet, saime sellel aastal targemaks? No nii palju saime targemaks, et kõige suurem seni, kõige suurem väikeplaneet Ceres, seda nähtavasti enam ei ole, sest sealt Plutost natuke kaugemalt leiti väikeplaneet, kellel esialgu nime ei ole, aga esialgne tähis on 2001, see tähendab siis 2001. aastal avastatud KX76, mille läbimõõt jääb vist ainult pooldist korda alla päris planeet Pluto omale. Ja kui arvestada seda, et Pluto on kaks korda üle kahe korra väiksem kui Merkuur, siis on ja segane, kus tõmmata siis seda piiri, kas seal, kus on suurem niisugune hüppe planeetide suuruses või tõepoolest siis Plutoga lõpetada, kuna ajalooliselt on kord planeediks nii-öelda pandud. Ja ma arvan, et ta ikka ka jääb, sest maailma, kuidas öelda, astronoomiat edendav riik number 1 on Ameerika Ühendriigid ja Pluto avastati Ameerika Ühendriikide astronoomi Tombo poolt ja vaevalt ameeriklased nüüd lubavad seda endale ära võtta, seda enam, et see on ainuke ameeriklaste poolt avastatud päris planeet. Eurooplased jõudsid enne Plutot avastada siin 19. sajandil Neptuuni ja 18. sajandil Uraani. Teised planeedid on muidugi juba eelajalolisel ajal teada. Ja pealegi oli veel tal kurja vaeva, et seda Plutot üldse seal taevalaotusest üles leida ja teisi uskuma panna, et see on seal Pluto või just see planeet kindel orbiidil. Räägime veel mõnest asjast. See aasta, kui me ei saanud targemaks, kust maalt jookseb piir planeedi ja mitte planeedi vahel, eriti seal siis lähedastes ruumides, siis sai vähemalt selgeks minu arust ja me saime targemaks, et on olemas teisi päikese süsteemi, mille ümber tiirlevad planeedid ja et on ka sellised planeedid, mille ümber on atmosfäär. Jah, neid nõnda nimetud eksoplaneete tuli mitukümmend tükki juurde varasematele, praegu on nende niisuguse päikese taoliste tähtede ümbert leitud
üle 70, kuskil 78 vahel planeete. Ja nüüd üldiselt leitakse neid ainult nende gravitatsioonilise mõju tõttu, kui nad veidi kõigutavad tähti, neid siis tähtede asukohti, mille ümber nad tiilevad. Aga siis ühe puhul neist on nüüd ka kindlaks tehtud, et ta omab atmosfääri selles mõttes, et kui tema ema tähte vaadata, siis on seal näha aega ajalt ilmuvad teatud neeldumisjooned spektrisse, mis tähtede spektrites üldiselt ei esine, aga millised sellised neeldumis just teevad päikesesüsteemi planeedid näiteks. Kui me nüüd kokkuvõtlikult vaatame, kas see on siis kõik need asjad, mida me praegu rääkisime ja palju asju, mida me rääkida, ei jõua kõik uued uurimisvahendid, mis on kasutusele võetud ja uued teadmised väljaspoolt meie galaktikat, on see inimkonda teinud targemaks, nii et me võime uhkusega vastu ringda lüüa ja öelda, et 2001. aastal me saime oluliselt targemaks astronoomia vallas. No, see on juba filosoofiline küsimus, kas inimkond ka targemaks on saanud, kui vaadata jälle, kui palju sõdasid ja missugust terrorreakte tehakse, siis võib ka ja arvata, et võibolla on rumalus läinud, aga no üldiselt on nii, et kui see rumaluse või tarkuse osa on konstantne, siis ma arvan, et astronoomia osas on seda tarkust tõesti juurde tulnud ja võibolla mujal on vähemaks jäänud. Ja ma loodan, et osa seda astronoomia tarkust, nagu näiteks Marsi uurimine võimaldab mõista ka maa peal toimuvaid protsesse, sest niisugune asi nagu kasvuhooneefekt, mis maal toimib ja palju muret teeb meile, sest kliima tundub soojenemat ja kardetakse, et meie Gröönimaa ja Antarktika jää võib tulema hakata ja siis merepinda tõstma hakata, mis ka Eestit võib ja karmilt mõjutama hakata, sest me oleme üsna madal maa. Kuidas see kasvuhooneefekt töötab, ega see siin maa peal kuigi selge ei ole ja põhjus on selles, et kui on uuritakse ainult ühel objektil seda asja, siis tihti peale siin ei suudeta põhjuste tagajärgede vahet kindlaks teha, aga kui on juba mitu, siis see on lihtsam ja Marsi puhul seal see kasvuhoone efekt kahtlemata töötab. Ja pealegi me saame Marsi vaadata kõrvalt vaatajatena. Ja me võime rahulikult kõrvalt vaadata, aga kahjuks ja see aeg, mis teda on saanud korralikult uurida, on see nii alles mõni aasta, aga iga aastaga ma loodan ja ka tänavu sealt tuli üsna mõistlike teadmisi juurde. Aitäh teile, Mihkel Jõevõer, Teravere observatooriumi vanemteadur. Te kuulete Kuku Raadio pühade programmi. Stuudios on Jüri Mutika ja Merlis Nõgene. Me jätkame. Aigi ja Rene ja PDG Film.
soovime teile rahulikke jõule ja edukat uut aastat. Trio Raadiogrupp. No kui ei olnud enne aega, no kui oli palju tegemist ja nüüd on äkki vaja neid kingitusi, sest muidu läheb väga halvasti. Tea, mis iganes püha, mis iganes kellaaeg, kingituste leidmisel aitab sind alati Statoil. Koht päikese all. Esimesel jõulupühal, siis 25. kella 16.18.30, kui teine laar sülti parasjagu vatsas keerlemas, kuula kindlasti Kuku raadiost Jaan Rõõmussaare rõõmus populaarteadusliku meloodilist saadet Tuntud jutumehed. Kuula, arva, kes Rõõmussaarega räägib, ja kui tead, saad ka auhindu. Mis, sa tahtsid suusatama minna või? Istu ilusti kodu, kuula Kukut! Tuntud jutumehed 25. detsembril kell 16. Saadet toetab Statoil. Teisel jõulupühal 26. detsembril heidab Kuku raadio pilgu Eesti piiridest väljapoole. Kella 12.4 on eetris erisaade, mille sisustavad Tiit Karuks ja Tõnu Karjatse. Saates räägime juttu eestlastega Portugalist, Taiwanis, Soomes ja mujal. Piiri laiendav on ka muusikavalik. Kõigest täpsemalt taga juba 26. detsembril. Kell sai üks. Eetris Kuku raadio uudised, sõnumitega BNS-ilt ja välisagentuuridelt on stuudios Tõnu Karjatse. Jõululaupäeval sündis Tallinnas 12 last, 6 poissi ja 6 tüdrukut. Tallinna keskhaiglas sündisid jõululaupäeval 3 poissi ja 2 tüdrukut ja Pelgulinna sünnitushaiglas 4 tüdrukut ja 3 poissi. Tallinna kommunaalteenistused alustasid vanalinnas senisest suuremat libedustõrjet. Muulgas aitab kesklinna valitsus majaomanikel hoida jääst puhtana ka kõnniteid. Tallinna kesklinna vanema asetäit ja Kaia Sarneti sõnul tellib linnaosaga kõnniteede hooldustöid, mida seni pidid tegema majaomanikud. Ametlikult hakkab seda sätestama korraldus, mille eelnõu valmistab linnavalitsus ette 28. detsembri istungiks. Samas otsustas kesklinna valitsus alustada kõnniteede puhastuse tellimist vanalinnas juba varem, et inimesed saaksid ohutumalt jõuluüritustel käia. Peale tänava pühastuse intensiivistumise kavatseb kesklinna valitsus muuta vanalinnas liikluskorraldust nii, et see ei takistaks tänava puhastajate tööd. Tallinna linnavõim hoiatab pühade ajal mürarohke ilutulestiku korraldamise eest ja tuletab meelde, et vastavalt lõhkematerjali seadusele on paugutite müük ja nende kasutamine keelatud kuni 30. detsembrini. Aastavahetusel on paugutamine siiski lubatud. Müügikeeldu eiravaid kaupmehi võib politsei karistada rahatrahviga 1000 kuni 10 000 kroonini. Alla 14-aastastele noorukitele on pyrotehniliste toodete müük keelatud. Harju politsei pressi esindaja Urmas Krull ütles, et mingid spetsiaalseid reide paugutite kasutajate suhtes plaanis läbi viia pole. Selles loodab politsei kodanike initsiatiivile, kes siis annavad teada, kui paugutamine kedagi häirib. India ja Pakistani piirile koondavad vaenupooled üha uusi väeüksusi. India armee andis piiriäärsete külade elanikele käsu kodudest lahkuda, mis viitab aktiivsema rünnaku plaanidele. Samuti tõid India sõjaväetranspordilennukid täiendust piiriäärsetesse sõjaväebaasidesse. India kaitseministeerium teatab, et nimetatud meetmed on vastuseks vägede koondumisele Pakistani poolel. India pealinnas korraldasid aga kohalikud elanikud sõjavastase meeleavalduse. Brasiilias on paduvihmadest põhjustatud üleujutustes hukkunud vähemalt 30 inimest. Paduvihmad on tõsisemat kahju teenud Rio de Janeiro maakonnas. Petroopolise linnas on maalihetes ja mudavoogudes surma saanud vähemalt 20 inimest. Linnas on välja kuulutatud ka hädaolukord. Petroopolis kuulub regiooni vaesemata linnade hulka, mis on ehitatud mudavoogudele altitele mäekülgedele. Tulvade eest on evakueeritud ligi 2000 inimest ja esialgsete ilmaennustuste kohaselt jätkuvad paduvihmad Brasiilias 4 päevani. Nõukogude Liidu endise presidendi Mihhail Gorbatšovi sõnul on pärast teda Venemaa presidendiks saanud Boris Jeltsin imelik, krutskit täis valelik mees. Võimust loobumise 10. aastapäeva puhul tegi Gorbatšoviga intervjuu Briti telekompani BBC. Gorbatšov süüdistas oma mantlipärijat muusias telefonikõnede lindistamises. Gorbatšovi sõnul püüdis riigijuhi ametisse astunud Jeltsin tema tegevust igati piirata. Mitmetel poliitikutel keelati Gorbatšoviga kohtuda ning tal oli isegi keelatud esineda riigitelevisioonis. Perestroika isa sõnul oli Jeltsin endale võtnud privileege, mida polnud isegi Vene tsaaridel.
Samas kiitis Gorbatšov Venemaa praegust riigipead Vladimir Putinit, kes on Gorbatšovi sõnul suutnud Venemaale tuua stabiilsuse nii sise- kui välispoliitikas. Gorbatšov vastus Venemaa presidendi ametist tagasi 1991. aasta jõulupühal. Tema tagasiastumine märkis ühtlasi ka Nõukogude Liidu lõppu. Mehhiko võimud tabasid USA piiriäärse Tijuana linna lähistel jäätise veokist mitu tonni marihuanat. Jäätise auto peatati kontrollimiseks pühapäeval Sonora provintsis ning selle furgoonist avastati 7651 pakki lõbuainet. Veoki juht võeti vahi alla. Mehhiko merevägi teatas pühapäeval omakorda, et sai riigi läänerannikul ühest kalalaevast kätte 9,5 tonni kokaiini. Operatsiooni raames vahistati 19 inimest. Mehhikos toodetakse suurtes kogustes marihuanat ja teisi uimasteid. Samuti on Mehhiko üks peamisi transiiditeid Kolombia kokaiini veoks Ühendriikidesse. Ilmateated on teieni Radar Service. Ilm Eestis on täna pilves, sajab lund ja tuiskab. Puhub kagutuul 8-13 meetrit sekundis. Saartele rannikul ulatub tuulekiirus puhanguti 20 meetrini sekundis. Külma on Eestis 8-15 graadini. Saartel jääb õhutemperatuur 2-7 graadi piiridesse. Ja Tallinnas Kadriorus Kukuraadio akna taga on praegu külma 9 graadi. Lumetõrjele kuluvterad, metallitööde firmalt Radar Service. Kas teate, et igal aastal sünnib Eestis üle 30 kuulmispuudega lapse? Paljusid rõõme näiteks rõõmu muusikast nad ei tunne. Sampo Pank, Nordea Pank, Hansa Pank ja Kuku Raadio sellel aastal oma partneritele jõulukaarte ei saada. Selle asemel hoopis toetavad säästetud rahaga Tartu Ülikooli kõrvakliinikut, et rohkem lapsi saaks rohkem rõõme tunda. Mõelge, äkki saate ka teie aidata. Täiendavat infot saate pankade ja Kuku Raadio kodulehe külgedel. Kallid Haigo ja Gabriel ning meediaagentuur Indigo, soovime teile rahulike jõule ja edukat uut aastat. Trio Raadiogrupp. Ettevaatust põrand. Ettevaatust seinad. Ei ole häda. Ilus ja mõnus ikkagi. Vivarekju. Ilusaid. Tõesti ilusaid pühi soovib viinistussalong Vivarek. Raadio Kuku. Jätkame Kuku Raadio jõulu eriprogrammi ning käimas on 4-tunnine saade, kus saatejuhtideks Merlis Nõgene ja Jüri Mutika ning oleme võtnud endale eesmärgiks teada saada, kuivõrd palju on inimkond saanud 2001. Aasta jooksul targemaks. Ning meil on järgmine külaline, geoloog Kalle Suuroja Eesti Geoloogia Keskusest. Geoloogiaga tihti peale inimestele ikkagi seostuvad need meteoriidi, kraatrid ja siis on palju kivimeid segi pööratud ja geoloogid käivad neid uurimas. Ning iga koolilapski teab, et kunagi dinosaurused surid maa peal välja sellepärast, et tuli üks meteoriit ja sõitis maale otsa ning siis dinosaurused sellele järgnenud ilmastikuoludes sellepärast, et kõik koht oli tolmu täis ja päikest maa peal enam ei paistnud, surid välja. Kas nüüd küsime selle sama dinosauruste näite varal kohe 2001. Aasta on inimkonda teinud targemaks selles osas, et me teame nüüd näiteks kindlamine, et see teooria on nii ja me teame, kuhu kohta see meteoriit kukkus ja nii edasi, sellepärast, et sellel aastal on tulnud päris otsaseid uudiseid sinna Mehhiko kanti, et sealt on leitud üles see koht siis, kuhu see suur meteoriit kukkus, mis dinosaurused hävitas. No see oli juba enne teada, võib öelda, iga aastaga on see teada ainult kinnitunud. See oli see ilusa nimega Chico Club. See on Kariibi meres ja otsa pidin ta Jukatani poolsaarel. Ja läbimõõt on sellel kraatril, täpselt keegi ei tea, üle 200 kilometrit kindlasti on ta 300, sest nii suurte kraatrite puhul läheb juba see arvestus segi, sest segamine pööratud ala on niivõrd suur, seal enab ei ole, et üks auk on.
Ja mis puutub veel sellesse tähtsusesse, ütleme, et see Tšikko klub on ka tuntud asi, aga iga aastaga ja eriti viimase aastaga on just selle protsessi osatähtsust maa, nagu öeldakse, arengus hakatud tunnistama. Vanasti oli meteoriidid, need on, olid huvitavad asjad, ärasmehed kogusid kivemist taevas, kukkusid, keegi ütles, et näed, siia lauda katuses lõi augu või kui pärast öeldi veel, näed, et Kaali kraater või Arizona kraater on tekkinud selle löögi läbi, aga kui hakati rääkima geoloogiast, maad, tervet maad, ikka see on suur tükk kujundavast asja, siis öeldi, et seda ei võetud arves, seda ei olnud arves, see on sõjärne tegur, aga nüüd, kui selgub, et suudab teha niisuguse asju nagu me rääkisime Tšikko klubi kraatrist ja mitte ainult seda kraater kraateks, aga mis selle tagajärg oli, 80% kõigest maal elavast suri välja. Me teame õnnetuid dinosaurust, sest nad olid suured ja iga suur asja nimetlusväärne, aga neid lõpmatud teisi liike, ma räägin 80%, see on tuhandet liigid, neid ei mäleta keegi, aga niisugusi pauke on olnud maa ajaloos kümneid, kus järsku ilus elu, aga järsku kõik katkeb ja kõik hakkab elu uuesti otsast peale. Ja enne olid nad arusaamatud kohad, aga nüüd on suudetud neid kõiki siduda meteoriitidega. Kas 2001. aasta jooksul on inimesed lihtsalt rohkem selle mõttega harjunud? Inimestel on komme ikkagi pika peale mingisuguseid ka utoopilisi teooriaid tõepähe hakata võtma või on ikkagi leitud ka teaduslike materjale, mis kinnitavad seda teoria? See sama, kas või see Tšikko klubi. Aga Tšikko klubi ei ole ainuke, nüüd on leitud kümneid ja kümneid. 100 kilomeetri seid auke on maakeral palju. Ja küll, kui maakerast tuleb puudu, vaatame oma kõrvalplaneetidele, need ei olegi muud kui augud. Ja selles suhtes on viimane aasta olnud edukas, et just, et rehabiliteeriti niisugune tähtsus, lõplikult on rehabiliteeritud niisugune tähtis geoloogiline protsess, nagu meteoriidiplahvatused. Kui me veel räägime sellistest väga vanadesse aegadesse jäävatest geoloogilistest sündmustest, nüüd on isegi jälle kinolinale toodud film Atlantis, et kas selle legendi kinnituse kohta on ka midagi saadud, et oli kunagi siis Atlantis ja kuhu ta kadus ja miks? No ma ei tea, Atlantise kadumine see juba peaks tegemist 10 000 aastatega. Meteoriit seni ei ole leitud ühtegi nagu potentsiaalselt, aga muidugi teooriad selles suhtes on seotakse, aga ei saa lõplikult eitada ka vulkaane, sest seal samas Vahemeres on Santorini vulkaan. Kunagi oli üks õitsev kultuur, Miilos Kreeta kultuur, mis ühel hetkel 1500 aastat vist enne meie on järsku nagu kadus, tema järjepidevus kadus. Ja see pauk ei on seotud mitte meteoriidiga, vaid selle jaoks on leitud ka see vulkaanikraater, nii et ka vulkaanid ja see sama ühendus selle Atlantise ja Santorini vahel, see on küllaltki tõenäoline, see oli ilmselt pahategijad on teisegi peale meteoriitide. No pahategijad on ka suuremaid kui meteoriidid, kas see on kinnitust aina rohkem sellele väitele, et nii maa kui kuu on tegelikult üks ja sama lihtsalt on olude sunnil üks teise küljest lahti tõmmatud. Et oli alguses üks suurem planeet, millel ma ei oskaks isegi nime panna ja siis tuli keegi sõitis vahele, tegi ta katki ja ühest poolest sai maa ja teisest osast kuu. Ei olnud vastupidi, oli kaks, et üks suurem. See ilus teooria ja jälle meteoriitidega seotud on olemas. Ja lugu on niimoodi, hakkab see armastuslugu 4,5 miljardit aastat tagasi, kui maa oli veel noor ja kogenematu ja oma orbiidil, mis oli ligilähedane tänasega, põrkas kokku umbes Marsi suuruga teise planeediga. Ja selle, nagu öeldakse, käreda kokkupõrke tagajärjel sündiski kuu. Kuu koosneb ainesest, mis on välja löödunud maast, tema vaikse ookeani poolsest küljest. Ja sellel on üsna palju tõestus ka leidunud, lõpliku tõestust ei saa kunagi olema, sest kuu ei ole tavaline planeet, nagu on ütleme Maa, Mars, Veenus.
vaid temal puudub tuum ja ta on läbinisti koosneb umbes maa vahevöö ainele sarnasest ainest. Nii et kõik selles suhtes klapib. Ja viimasel ajal on väga moes modelleerimine ja seda plahvatus on modelleeritud ka ja mudelid ka täiesti hästi töötavad. Nii et kuul on täiesti olemasolu rehabiliteeritud. Ja kus on siis see, mis maale ja omaaegsele kuule otse põrutus, see on siis kadunud ajalukku või? No, osa sellest on kindlasti kuus, sest see on nagu öeldakse sümbool. Ja osa kindlasti jätkas oma teed juba muutunud selle muutunud trajektoori ja võibolla on osa selles ka selle Jupiteri ja Marsi vahelisel alal, mida tuntakse asteroidide vöö all, sest see on täis kõik võimaliku kivipuru, mitte on kivipuru, metallipuru ja selle keskmine koos siis just vastab ilusti niisuguse maatüüpi planeedi omale. Me rääkisime nüüd hästi globaalsetest asjadest, aga mille võrra on Eesti geoloogid 2001. Aastal targemaks saanud, nii et nad võivad öelda, et jah, aastal 2001 oli see, kui me saime teada seda teist või kolmandat. Kindlasti on väga palju ja ma ei ole eriti oma kõigi kolleegide töödega kursis, aga niisugest võibolla huvitavad, mis siin võiks tuua. Aha, meil on väga hea kolleeg Väino Puura Tartu ülikoolist. Ja tema juba eelmisel aastal hakkas leidma nendest kivimitest, mida seoti meteoriidiplahvatustega, imelisi kepikesi, no mikroni teise suuruse, kepikesi, pulgakesi, kerakesi. Ja need koosnesid mingisugust väga eksootilistest, koosnesid mingi eksootilistest metallidest ja metallide ühendistest. Ja sai, ta teavitas nagu maailma sellest, noh, kongress või nendel, ütleme, ja kongressidel ja ettekannetes. Ja maailm igates suhtus algul väga skeptiliselt selles asjale ütles, et niisugust looma ei ole umbes olemas, et ei saa olla niisugune koosseis. Aga mida ta arvab siis, mis asjad need on? Ma jätkaksin sellega. Ja siis võibolla, et selles aasta oligi mõnes mõttes nagu läbimurdelise, et nüüd tasakis on hakkanud see jää liikuma. Nagu öeldakse, et jah, selline loom võib olemas võibolla küll, aga mitte nii pikkade karvadega. Ja nüüd on proovinud siis ta tõestada igatpidi ja me oleme ka omalt poolt kaasa aidanud sellele. Üha rohkem on saanud võtta proove ja erinevate meetoditega, et välistada puht subjektiivset või eksimust. Ja ikka terakesed on olemas ja nüüd on vastupidine pahtnud, liiga palju on. Kui ühte iad asja liiga palju on, siis ta jälle ei ole hea. Aga ma arvan, et just see läbimurde aasta selles suhtes võibolla võiks nimetada, kuigi ma mitte veel lõpliku läbimurde. Aga mis need kepikesed siis tema arvates on, mida ta leiab? Ta arvab, et need kepikesed on tekkinud meteoriidi plahvatusel. Meteoriidist see aine ilmselt siis selle raudmeteoriidi aurustumisel ja sellel järgnenud kiirel, nagu öeldakse, jahtumisel, kondenseerumisel. Ja need on, nagu öeldakse, sellest plahvatuspilvest väljas kondenseerunud aines. Ja miks teda uskuda ei taheta? Noh, niisugust looma ei ole olemas või keegi ei ole seni niisugust looma näinud või lihtsalt keegi ei tunnud seda looma ära, sest huvitav sellepärast kõigist nendest teistest kraatid, mis on ammu kindlaks tehtud, kus on igasugused jälle, noh, ei ole kahtlustanud need, kõigist nüüd tulevad, aga otsimismeetud lihtsalt võiks öelda kõige, et magati maha võibolla. Kas geoloogid on niisid tihti petta saanud, et nad mõtlevad nagu, et on midagi leidnud, aga siis lõpuks tuleb välja, et ei olegi leidnud? Jaoh, kui palju. Ja kõik see ongi, ma arvan, suur niisuguste eksimuste rada, sest kogu aeg teooriaid püstitatakse ja kogu aeg neid lükatakse ümber. Ja ikka iga ümber lükkamine ongi mingi apsakas jälle. Siin oli enne oli juttu samast meie vallast võibolla jälle selle meteoriidi plahvatuste vallas. See mõned aastat tagasi ilmus Nature esiklane lugu 2 miljardi aasta vanusest meteoriidi plahvatusest. Ja see oli meie Soome kolleegid oma, see oli rahvusvaheline seltskond, kes selle avaldas selle uurimuse ja sealt leiti nimetus sfeeruleid. Need on tekivad ka meteoriidi plahvatusel, niisugust väikese kerakesed ka mikron teine läbimõõdus.
No ja leiti neid 2 miljardi aasta vanustes satakunda liivakividest. Ja muidugi, kuna need tekkeb meteoriidipõlast, siis kuulutati kohe sensatsioon välja ja kõik lappis. Aga nagu öeldakse, iga eksperimendi selle olemus seisnab selles, et oleks korratav. No ja küll ühes proovist leiti, aga siis hakati võtma uusi proovi, et järgmise leida. Ja nii palju kui otsitud, enam ei leitudki. Ja lõpuks selguski, et tegelikult oli kõige tavalisem reostumisega. Häda on selles, et maailm on neid sfeerulid täis. Ja inimene ei ole tavaliselt suuteline eraldama tehisfeerulit, mis tekib tavalise keevitamise ja elektrisädeprotsessidele tekivad samuti niisuguse metalli kuulikesed imemeened. Nendest, mis tekivad meteoriidiplahvatustel. Väga peened täppismehanismid ainult suudavad seda eristada. Ja oligi, tuli välja, et oli tegemist lihtsalt proovi reostumisega tehis nende kerakestega. Teie enda lemmik teema, Neugrundi kraater, te käsite sellel suvelgi laevaga sõitmas Soome lahe peal ja uurimas seda, samuti siis meteoriidiplahvatuse tagajärjel tekinud veealust kraaterit läbimõõduga siis 20 kilometrit varem arvati, et on väiksem. Kas see, et see Neugrundi kraater on oluliselt suurem kui seni arvatud, on ka selle aasta uus teadmine? Kindlasti, see on meie üks põhiteadmisi. Ja ainult meie ka oleme nagu veel segaduses, ei oska teda kuidagi üldises teooriasse panna, sest senini mõõdeti ja kõik arvutused meteoriidi kraatrit osas tehti nende, nagu öeldakse, nende valli diameetri järgi, see oli määra. Aga nüüd meil tekkis, tuli välja, et Neugrundi puhul on meil tegu 3 valliga üksteise järgi, nüüd, et keda võtta, mida jätta. Ja kogu see kraatri ümbruse ala, kuigi me vaatame siin neid kaarte ja näeme, et merepõhjas suurt ei ole näha seal kaugemal, aga just need seismoakustilised sondeerimised, mis me seal tegime, mis võimaldab näha ka läbi allikivi nii-öelda, näitas, et tõesti seal ka sügaval kraatristruktuurid jätkuvad ja kaugemalle, nii et Neugrund on kindlasti maailma, nagu öeldakse, oma sarnaste seas kindlasti üks niisuguse eredamaid tähti. No, siit kandi dinosaurusi Neugrund ei tapnud. Ei, Neugrund oli selles suhtes üsna ohutu pauk. See toimus kuskil 540 miljonit aastat tagasi Alamkambriumis ja maismaal ei olnud siis veel üldse mingit elu ja kõik, mis toimus, toimus meres ja seal olid ka need üsna väikesed ussikesed, karbikesed, väikest viisi esimesed roomamise arvutused käisid. Kuidas see Neugrund üldse siis nii hästi säilinud on, kui ta on 540 miljonit aastat vana, et siia maani on need märgid nagu seal lugeda? See on väga õige küsimus, sellepärast, et öeldakse, et 40 miljoni aastaga tõmmatakse maha kilometri jagu seda kulutatakse ära maapinda, kui ta on maismaal. Aga Neugrundile lugu on sama nagu Kärdla. Ta tekkis meres, madal meres küll, ja pärast oma teket ta üsna kiiresti mattus setete alla. Ta oli nii ilusti konserveeritud ja nii ta oli seal kuskil oma 520 või täpselt ei tea mitu miljonit aastat, kuni selle ajani, kui see kulutus, mis on tekitanud ka Balti klinti, jõudis temani ja ilusti ta sellest konservikarbist välja tõi. Avati. Pärast seda avamist on muidugi ta üks jagu kannatuda saanud, seal on näha jääkriimud, kuidas on üle käinud nende vallidest ja mitmed pool, aga ikkagi vaatamata sellele oma vanusele on ta ikkagi aruldusat hästi säilinud. Siin hea näide, näiteks on teada miljoni aasta vanused kraatrid, ka umbes samas mõõtkavas Afrikas ja veel Kasasteni alal ja kus nad on maevalt ära tuntavad. Niivõrd on juba nad kulutusele allunud, aga meil on siin tegenud 540 miljonit ja just nagu eile tekinud. Kui üks tarkuse definitsioon või targemaks saamise definitsioon on see, et inimene teeb vähem lollust ja kui lollust võrdsustada kurjusega, siis ka, et inimene teeb targemaks saades vähem kurja, siis kas need teadmised, millest nüüd juttu olid, kuidagi ka aitavad inimestel vähem lollusi ja vähem kurja teha? Ma arvan, et kui selle lolluse ja kurjusega, siis võibolla öeldakse üks, mul toob kuskilt meel niisugune
tõetera. See oli sellel ajal, kui alles see nagu meteoriite hakati tunnistama nagu tõsiselt võetavad asjadena. Ja see öelda, et iga tsivilisatsioon, kes tahab saada küllalt vanaks, peab leidma endale tõrjemehanismi just nende meteoriitide vastu. Inimlikke muude lollestega saadaks hakkama või võibolla. Aga meteoriitid selle vääramata jõuga, mis kordub umbes iga 100 miljoni aasta tagant hävitatakse praktiliselt kogu maa, on hävitatud senini kogu maa ökosüsteem. Sellega peab ta leidma, nagu öeldakse, tee sellest. No ilus üleskutse inimkonnale siis asuda võitlema meteoriitide vastu, mitte oma vahel madistama, aga kui see neugrund ei ole Tallinnast kõige kaugel, siis üks maa sees asuv ese on minu olest Tallinnaski, mis... Mille kohta tahaks mina kuulda geoloogide kommentaari, mis asja on merivälja objekt? Merivälja objekt, mina tembeldan seda küll, nii nagu rohkem teemaks, millega tegeleb läbi seina astujate ühing. See on iromantia teema rohkem ja seal on segunenud kõik. Võibolla seal midagi oli, aga rohkem on seal igasugust pettuse ja sensatsiooni ja seda asja ümber. Ja muidugi oli ka ausameelselt teada, kes langesid selle ohriks, nagu jäid uskuma, aga tegelikult see oli niisugune iromant ja selge. Ja no või, ja kuna seal sekkusid veel meie tollaaegsed nõukogude, nagu öeldakse need kaitsesüsteemide vennad, ja siis ta läks eriti suureks iromantiaks, sest nagu öeldakse üks sarnatansus ja liita veel, nagu öeldakse KGB juurde ja siis ma arvan paremat suppi ei saa keetada. Aitäh teile, geoloog Kalle Suura ja selle intervju eest. Stuudios on Jüri Muttika ja Merli Sõgene, kuulete Kuku Raadio pühade eriprogrammi. Me jätkame. Esimesel jõulupühal, siis 25. kella 16.18.30. Kui teine laar sülti parasjagu vatsas keerlemas, kuula kindlasti Kuku Raadiost Jaan Rõõmussaare rõõmus populaarteadusliku meloodilist saadet Tuntud jutumehed. Kuula, arva, kes Rõõmussaarega räägib ja kui tead, saad ka auhindu. Mis, sa tahtsid suusatama minna või? Istu ilusti kodu, kuula Kukut! Tuntud jutumehed 25. detsembril kell 16. Saadet toetab Statoil. Igal õhtul 10 minutit peale 9 on Kuku Raadio eetris Jutulind. Jutulinnu õhtujutte räägivad teile lapsed ise. Kuula siis Jutulindu Kukust peale kella 9. Jutulindu toetab Kirilille kirjastus. Teisel jõulupühal 26. detsembril heidab Kuku Raadio pilgu Eesti piiridest väljapoole. Kella 12.4 on eetris erisaade, mille sisustavad Tiit Karuks ja Tõnu Karjatse. Saates räägime juttu eestlastega Portugalis, Taiwanis, Soomes ja mujal. Piiri laiendav on ka muusikavalik. Kõigest täpsemalt taga juba 26. detsembril. Kauneid jõule soovib sund Raadio Kuku. Jätkame Kuku Raadio jõulu eriprogrammi ning nüüd on meile telefoni ühendus Tartusse ja teisel pool telefoniliini on meditsiinibiokeemik Mihkel Silmer, keda tuntakse ka kui toitumisteadlast. Et küsida temagi käest, kuivõrd palju on inimkond saanud 2001. aastal targemaks nii konkreetselt meditsiinibiokeemia vallas kui ka maailmas üldisemalt. Tere päevast! Tere päevast! Kuidas teile tundub, kas 2001 aasta tegi inimkonda targemaks? Väga hea küsimus. Ma kõigepealt ütleks sisejuhatuseks seda, et mina olen, olen neid inimesi, kes on optimist. Nii et kui mul mõni mõttekäik tundub olevat pessimistlik, siis on nii-öelda optimisti pessimism. Ma ütleks ühe huvitava asja, et kui eelmise aasta algul võeti intervjuusid ja kirjutasid lehed ja kõik sellised, noh, ütleme, heas mõttes tähetargad, kes aastaid ennustavad, mis toob aasta, ennustasid kõik väga rahuliku 2001. aastat. Noh, paraku läks kõik viltu, sest 2001 lõpp, noh, ma mõtlen siin Ameerika sündmusi ja sealt jätkuvad, tegi selle aasta ikkagi üsna dramaatiliseks. Nii et väga raske on sellist hinnangud anda. Nüüd, kui ütelda, kas inimkond sai targemaks, siis kahtlemata.
Targemaks sai inimkond kindlasti selles valdkonnas, mis puudutab infotehnoloogiat ja mis puudutab näiteks ka minu ala meditsiinibiokeemiat, sest mitmed tõsised rahvusvahelised preemiad tulid sinna valdkondadesse. Kuid ma kardan, et see tarkus ei ole nii suur, et sellele võiks jääda rahulikult nii-öelda põõnama. Millised olid sellised suuremad avastused konkreetselt, lihtsalt nii-öelda faktiteadmiselt, mille poolest olema targemad seal samas meditsiinibiokeemias? No väga raske on öelda, sest avastusi tehakse iga päev ja noh, ma toon ühe näite siit kõige värskemast paar päeva tagasi. Noh, kuna on jõulud tulemas, siis ma arvan, et ma ei lähe sellistesse väga, noh, ütleme, erialalistesse probleemidesse, vaid on natuke üldisemad asju. Aga kõik me maailmas teame väga hästi, et on tõesti selline tippteadus ajakiri nagu Science teadus. Ja Science siis ühes viimastes numbrites on elegantselt näidatud, et punane vein töötab väga hästi südamehaiguste protektsioonis, kaitses. Ma veel kord toonitan, et samal ajal on ju väga palju juttu, et näete, alkohol on kahjulik ja nii edasi. Ka siin tuleb eristada alati tõde, punases veinis olevad ühendid teevad seda, mitte alkohol. Iseenesest, kui juba Science'is ilmub korralik töö selle kohta ja mitte on Science'is, siis see on päris suur sõnum. Aga Eestist, kas Eestist on ka mingisuguseid olulisi targemaks saamise uudiseid, mis teil on silma või kõrva jäänud? Kas te mõtlete oma minu eriala või... Ja nii eriala kui ka laiemalt? Üldse. Oi, kindlasti on. Ma küll sisseotuks ütleks see, et Eestis on natuke paaril viimasel aastal mind teinud kurvaks üks tendents, et Eesti osa on üksed teadusinimesi, õnneks need arv ei ole suur, püüavad nagu oma teadust kõvaks teha teiste teaduste maha tegemise peal. Seda ei teha avalikult ajakirjanduses, seda tehakse kabinetides ja nii edasi. Nii et see on natuke kurb, aga ma arvan, et see on teatud lasteaigus, mis läheb üle. Seetõttu ma võiks öelda, et väga julgesti on Eestis avastusi nii siin rinnas kui seal rinnas. Noh, kui me võtame näiteks Eestis väga tugevalt on arenenud geneetiliselt modifitseeritud organismide uurimine. Eestis väga tugevalt on, mõtlen just viimasel aastal, on arenenud uuringud, mis on seotud IFIga. Eestis on ka väga tublid füsioloogid, kes on siin leidnud või saanud jälile päris mitmele geenile, seal hulgas ilmselt ka paanikageenile. Meie rea pealt oleme paar asja andnud patenteerida, on ka patentid tulnud, üks patent on üli huvitava antioksudanti kohta, üks patent on taotlusel laktobatsillide teatud töökohta, mis on koos mikrobioloogidega tehtud. Ma räägin kõikidest erialadest siin ja ma usun, et selle väikse Eesti kohta on päris palju. Sama selle teadmiste hulk on teisalt nii lõputu ja isegi kui me praegu teame, et piskut ükstas kõikas või murdosa ja isegi kahekordistaksime seda teadmiste hulka, siis ühest küljest jah, me oleme kaks korda rohkem teada saanud, aga selle suhe lõpmata hulka suurte teadmistesse on ikkagi nagu tühine või lausa null. Jah, see on absoluutselt õige ja ma olen sellega 100% päri. Ma ütleks, saan sinna ühe asja veel juurde. Tõesti, info hulk suvalises vallas kasvab metsikult ja kahjuks nii-öelda maailma meedias ja ka Eesti meedias jälle ei ole kellegile etteid, ilmselt on see teatud paratmus, kui tehakse siiski üks tüüpiline viga, mida tasuks vältida. Võt, iga inimese käes tuleb küsida seda, mille spetsialist on. Tähendab, Eestis natuke on tendents see, et mõned inimesed kipuvad olema nii-öelda spetsialistid kõikidel erialadel. Vaat kui inimene ikkagi ei tegele meditsiinibiokeemiaks, ta selle eriala spetsialist ei ole. Kingsepp oskab kingi parandada, et teeb seda suurepäraselt arvutimees on arvutimees. Nii et selles mõttes ma vastan ka teie küsimusele, et kui pöörduda vastavatest, ütleme, teadmisi on palju, aga pöörduda vastava rea spetsialisti poole, viroloogi poole, meditsiinibiokeemiku poole, toitumisteadlase poole, noh, kes on professionaal, siis saab ka küsna korrastatud ja kiire vastusse, nii et see nagu kompenseerib ühelt poolt seda tohutuma tulka, aga see spetsialist oskab sealt nii-öelda välja sõeluda ja öelda selle olulise ära. Nii et see nagu natuke leevendab seda suurt nii-öelda tulva. Siin jõulude ajal, noh,
me oleme teiega varemgi rääkinud sellest, kuidas inimesed liiga palju söövad. Ega selles osas vist nagu suurt palju ei muutu, et läheb aasta ja läheb aasta, aga küllalt on jälle neid, kes õgivad ennast kurgumulgu nii täis, et selles osas ei pruugi inimkond vähemalt mitte täielikult küll kunagi targemaks saada. Jah, tegelikult on nüüd asi selles, et inimorganism on nii võimas, et kui ta nüüd päris nii-öelda ropult kurguni ei söö, eks ole lõhke, ei söö, ütleme nii naljaga pooleks, siis tegelikult üks-kaks sellist päeva tihetat söömist ei tekita tervisele mitte mingisest probleeme. Ta inimorganism vajab valesti toitumist umbes kusagil 12 nädalat. Siis hakkavad nii-öelda, noh, ütleme eesti keeles jamad tulema. Et siis tõttu ei maksa karta üksikud jõuluaegsed niisugused usinaid söömisi. Küll ma tahaks öelda seda, et väga hea meel on, et maailmas hakkab üha rohkem ka selline toitumisteadus korrastuma. See tähendab, et väga paljud professionaalid on jõudnud väga kindlatele seisukohtele. Noh, võib tuua näiteks terve rida näiteid. Ma tõin eespool punase veini näite, aga ütlen ka, nüüd on ka Ameerikas aksepteeritud, et suhkur ei ole valge surm ja kolesterool ei ole ateroskleroosi ainus ja põhipõhjus ja nii edasi, nii edasi. Ja näiteks väga huvitav asi on, mis huvitab ilmselt väga palju kodanike on jõudnud ka teaduspõhine meditsiin taimedes saadud preparaatide nii-öelda hindamisele ja võin öelda, et 12 preparaat on jõudnud kõik võimalike kliiniste uuringutega, seal olgas meditsiinise biokeemia uuringutega, täiesti tippravimite hulk. Nii et teadmised korrastuvad ja ka toitumisalal lähevad nii-öelda sellised väärseisukohad ikkagi tasapisi prügikasti. Nüüd selle aasta teadmiste baasilt, mida te oskate ennustada järgmiseks aastaks, kuidas nüüd sellel aastal juurde saadud teadmised võiksid meie elu mõjutada aastal 2002? Ma loodan ja arvan, nagu ma ütlesin, ma olen optimist, et kindlasti mõjutavad nad positiivses suunas. Kindlasti ei saa see mõju olla nüüd niimoodi, et 2001 aasta teadmised annavad mingi meeletu edusammu 2002, kuid mulle väga meeldib, et noh, kui ma võtan nüüd Eesti tasandi, et Eesti tasandil on terve rida selliseid teadusgruppe, kes on põhimõtteliselt rahvusvahelisel täiesti võrdsel tasemel teiste gruppidega ja see teadmine, nende gruppide teadusteadmine, ütleme niimoodi, annab täiesti kindla tunde, et Eesti on konkurentsivõimeline, noh, ütleme siis teaduses. Nüüd 2001 kogutud informatsioon on kindlasti ka, noh, ma ütleks, annab mõned sellised väga huvitavad asjad. Noh, ma võtan ka meie enda kitsast valdkonnast näiteks antisens-tehnoloogias, kus me koostöös rootslastega professor Ülo Langeliga oleme väga huvitava tulemusteni, noh, mis puudutab epilepsia, ravi ja nii edasi. Nii et võibolla tuleb juba midagi 2002 ka põnevat Eesti jaoks ja üldse mitte Eesti jaoks, aga positiivne selline panus on antud. Ehk, noh, ütleks veel niimoodi, et kui natuke rohkem tuleks finantsmahutusi teadusesse, siis võiks selline, noh, nii-öelda näiteks aasta või lõpu jutt, see ei ole nüüd kurtmine, olla juba rohkem selle tooniga, et võt selle aastal saadud tulemused annavad juba läbilöögi järgmine aasta. Paraku sõltub kõik finantsidest, aga läbilöög kindlasti tuleb teatud asjadest. Kas finantside jagajad on ka targemaks saanud? Ma arvan küll, noh, ma ei arva, et keegi paha tahtlikult annaks ühele raha ja teisele ei anna ja nii edasi. Kuigi natuke tendentslikust on, aga tühja see käib elu juurde. Aga ma ikkagi ütleks seda, et Eestil kui riigina on võimalused natuke rohkem anda raha teadusesse. Et see kohe hakkab ka tagasi tooma, noh, toon kas või selle Tartu Ülikooli biomeedikumi näite, kus me töötame. Ma ei taha reeta siin saladust, kui võin öelda, et siit lähemal ajal tuleb veel terve hulgi patente, mis põhimõtteliselt on ju tegevus, mis hakkab ka raha tagasi tooma kunagi. Nii et see on üks ilus kapitalmahutus, mis natuke võtab aega ja siis hakkab ka nii-öelda tootma. Nii et selles mõttes teaduse investeerimine on absoluutselt kõige tegevus. Noh, ta on ühe näite, USA's on välja arutud seda, et investeeringud näiteks fundamentaalteadusesse on kõige olulisemad tööpuuduse lahendused olnud viimase 10 aasta jooksul.
Aitäh teile, meditsiinibiokeemik Mihkel Silmer, nende aasta lõpu sõnade eest ning kindlasti kuulmiseni juba Kuku raadio eetris tuleval aastal. Jaa, ma ütleks veel aitäh ka Merlis teile, ma ütleks veel kord, et armsad kodanikud, et ärge kartke jõulude ajal süüa. kuigi see hetkel võib olla isegi väga halb, kui see kurgaugu nii täis oled, aga tervisele sellest mingit pöörnumatud. Päris ei maksa kurgaugu, aga jätkem ikkagi meelde see lause, et 2-3 päeva valesti söömine ei kujuta tervisele probleemi. Kui ei ole noh tegemist, ütleme tõsiselt haige inimesega juba enne söömist. Nii et häid jõule ja kõik head. Aitäh teile Mihkel Silmer ja häid jõule teilegi. Kõik head. Pähe tuleb taguda meil koolis Pole kusagile põgeneda paganama pedagogi eest Kariks valisid abelusi reas Oli paganiga kõni olgu peas Aga vanemana seda pole väas Ei rahulda ju meest Aina kõlama oma kõnega me täname ja ühistame kooli Üha kenama ja heledama toredama tuleviku teid Ja me oleme kümpitule truud Aga enu küsib natukene muud Ega mudila see une on kui tõde Firma Pfizer soovib kõigile rahuliku jõuluaega ja loomulikult tugevat tervist uuel aastal. Kallid Liisu, Liina, Oliver ja Jaanek ning meediaagentuur CMS. Soovime teile rahulike jõule ja edukat uut aastat. Trio Raadiogrupp. Thank you.
eriprogramm jätkub ning nüüd on meil telefoniühendus taas Tartusse ja teisel pool telefoniliini Tartu Ülikooli viroloogiaprofessor Mart Ustav. Tema nimi raadiokuulajatele meenub ilmselt kõige rohkem siin nüüd aasta lõpus selle uudisega, et Helsingis katsetati inimeste peal Eesti teadlaste abil välja töötatud HIV vaktsiini. Tere päevast! Tere päevast! Küsin kõigepealt alustuseks, kuidas selle sama uudise edasised arengud on toimunud, kuidas Helsingis need katsetused läksid, kui juba teada on? No need katsetused algasid alles, sest katsetustel on nii-öelda kolm faasi. Esimeses faasis algab kõigepealt nii-öelda võetakse patsiendid sisse, kontrollitakse ära nende füsioloogiline seisund, selles mõttes, kuivõrd tegemist on viirus nakatatud inimestega, milline on need immuunsüsteemi seisund, üldine tervislik seisund, kui palju on nende seerumis võimalik viirust leida ja seejärel manustatakse neile vaktsiin ja nüüd jälgitakse neid aktiivselt iga kahe nädala tagant täispaneeli analüüsiga selleks, et hinnata, kuidas siis nüüd see vaktsiini toime sellises profilaktilises või terapeutilises nii-öelda võtmes töötab. Ja tulemused nii-öelda loomulikult dokumenteeritakse ja katsetuste lõpptähtaeg peaks olema september järgmine aasta. Siis on esimene faas läbi ja me saame kindlalt väita põhinedes nendele andmetele, mis me saame sellest katsetustest, et vaktsiin on ohutu inimesele. No itse ja HIV juurde tuleme veel tagasi, aga kui me saate põhiküsimus on, et kuivõrd on saanud inimkond aastal 2001 targemaks, siis lähtudes teie erialast, millised on need olulisemad, noh, kas faktoloogilised või mingisugused muud teadmised, uued teooriad, mille võrra on inimkond saanud 2001. Aastal targemaks? Mina tooksin välja kolm aspekti. Esimene aspekt on see, mis on seotud inimese genoomi sekveneerimisega ja sellest tuleneva laia ulatusliku teadusliku ju arendustegevusega. See revolutsiooniline, võiks kindlasti öelda teaduses, revolutsiooniline saavutus sekveneerida inimese kogu pärilikusaine, see ei olnud millegi lõpp, vaid see oli alles suure töö algus, sest nüüd, kui me teame inimese kogu päriliku informatsiooni, me saame siit edasi minna järgmiste küsimustega. Ja esimene küsimus sellest, mis meid kõiki ääretult huvitab, on see, kuidas sellest samast ühest viljastatud munarakust, mis tekib nii-öelda munaraku ja spermatosoidi ühinemise tulemusena, kuidas sellest kasvab see terviklik, täiuslik inimene, kuidas ta mõtleb, kuidas ta tunnetab ümbritsevat ja kõik need küsimused, mis on seotud sellega. Meie erialal taandatakse need suuresti geenide aktiivsuse uurimisele. Ja kõik see töö, mis on nüüd selle aasta jooksul tehtud ja tehakse järgnevate aastate jooksul, on seotud sellega, et püütakse mõista, kuidas siis 30 000 või nii umbes geeni, kuidas nad siis töötavad, millal siis nad töötavad, kuidas nende geenide väikesed varieeruvused nende geenide järjestuses mõjutavad ühte või teist omadust. Mis määratleb selle, et Merlis Nõgene on Merlis Nõgene ja Mart Ustav on Mart Ustav? Kuigi me oleme ääretult sarnased, aga me oleme samas ka väga erinevad. Nii et need küsimused on meie jaoks ääretult huvitavad. Selle sama küsimustikuga teine oluline uurimissuund on inimesed tüvirakud. On selge, et need tüvirakud, millel on võime areneda kas organi spetsiifilisteks rakkudeks või siis kellel on säilunud täielik totipotentsus, see tähendab nende võime muunduda suvalisteks keharakkudeks. See küsimustik on ääretult huvitav ja selles tehakse väga suurt tööd, sest see loob võimalused sõna otses mõttes inimese varuosade tootmiseks ja selle alane töö toimub väga suure mingil määral nii-öelda ühiskonna kontrolli all, sest jällegist nii-öelda väga religioossed inimesed on arvamusel, et
teadlastel on järjekordne nahaalsuse puhang, kus nad püüavad vahele segada ainult Jumala asjadesse. Ja kolmas aspekt, mis ma tänavu olen rõhutaksin eriti, see on see sama 11. septembriga seotud nähtus, see on bioterrorism või laialdasemalt mõistes küsimus, kuidas inimesed oleksid suutelised kaitsmaks ennast nakkushaigustest, on see siis viiruselise või bakteriaalse päritoluga. Need oleksid kolm aspekti, tähendab inimese genoomi ja ütleme proteoomika, genoomika küsimused, teine on inimese tüvirakud ja kolmas on nakkushaigused, mis nii või teisiti mõjutavad seal hulgas ka Eesti inimesi ja nende elukvaliteeti väga olulist. Paratamatult tekib siin küsimus, et kas 2001 oli nüüd aasta, kus konstateeriti, et selliste probleemidega peab tegelema hakkama või saada juba mingisuguses osas suund kätte, kuhu liikuma peaks hakkama? Ma arvan, et siin on, ütleme, kaks esimest küsimust, mis on seotud genoomi, genoomika, proteoomika. See on lihtsalt nii-öelda suund, mis juba defineeriti ütleme, paar aastat tagasi ja siin liigutakse täis jõuga edasi. Sama lugu on tüvirakkudega, sest püütakse ühelt poolt normeerida seda tegevust, sest nagu ma ütlesin, siin on väga tõsised eetilised küsimused, sest me tõesti läheme väga intiimsele inimese eksistentsi ja olemuse määravate protsesside juurde. Aga bioterrorism ja sellele eriline tähelepanu pööramine on kindlasti tänavu aasta spetsiifiline küsimustik, sest noh, kui ikkagi saadi ootamatult aru, et kui kellegil hullul oleks soovi rõugeviirus kusagil lahti lasta või kui tal oleks juurde pääs sellele, siis inimkond oleks üpris kaitsetu. Või üleüldse nii-öelda hästi inseneeritud sellise biorelva vastu, kuidas üldse käituda selles olukorras. Sest selline biorelv võib ju tekkida ka looduses spontaanselt. Me teame ju inimkonna ajalos palju igat liiki epideemiaid, olid need siis katkud, olid need siis gripiepideemiad, rõugeepideemiad ja need asja. Maailmas on miljoneid inimesi, kes ootavad kannatamatult, millal suudavad teadlased võita HIV-viiruse ja AIDSi. Miljonid on ilmselt ka juba lootuse kaotanud, kes 2001. aasta on toonud meile juurde uusi teadmisi, et neid haigusi võita. Ma ei saaks öelda, et midagi väga revolutsioonilist oleks juhtunud. Toimub selline süstemaatiline töö, sest teadus ongi miski muu kui süstemaatiline töö loodusseaduste mõistmiseks, nende välja selgitamiseks. Ja seega minu arusaamist mööda väga olulisi fundamentaalseid muutusi siin või läbimurret siin toimunud ei ole. Sest eriti ravimite välja töötamine, see ei ole lihtsalt mõttevälgatus, et võt ma lähen nüüd laborisse ja teen selle arstirohu valmis ja seega ma lahendan maailma probleemi. Enne kõike see on protsess, milles on ranged reeglid ja ütleme uue ravimi või vaktsiini sellise nii-öelda laialdase kasutuse nii-öelda kinnitamine, selleks läheb suhteliselt kaua aega, 5 aastat vähemalt ja need rahalised vahendid, mis selleks vaja on, ei ole kaugeltki nii väikesed. Aga kas on võimalik üldse selle leviva haigusega võidu joosta, et kui nüüd kunagi see ravim ka välja töötatakse, mis AIDSi ravib ja HIV-st vaktsineerides ka kaitseb, kas siis jõutakse enam päästa seda, mis päästa annab? Tähendab, minu arusaamist mööda muidu ei oleks mõtet üldse ju üritada vaktsiini, kui vaktsiini välja töötada või ravimid välja töötada, kui olukord oleks lootusetu. Tähendab, lootus on viimane, mis inimesel kaob loomulikult. Aga kui me võtame
AIDS-i leviku või ta HIV-nakkuse leviku või võtame ka kõik teised nakkushaigused, nagu näiteks tuberkuloosi, siis pole mingisugust kahtlust, et tegemist on teatud määral sotsiaalsete haigustega. See näeb seda, et kui valitsused ei ole hakkama saanud oma ülesannetega, see näeb seda, pole nii-öelda võtnud tarvitusele piisavalt sotsiaalseid meetmeid, et selgitada ühelt poolt inimestele ja teiselt poolt kindlustada sellise olukorra, mis välistaks haiguse leviku. Võtame näiteks tuberkuloosi. Väga lihtne. Seal on üheselt näidatud, et tuberkuloosi haigestumise sagedus on pöördvõrdelises sõltuvuses inimeste heaoluga. Ma mõtlen nii-öelda füsioloogilise heaoluga. Kui inimestel on piisavalt toitu, siis on inimeste immuunsüsteem piisavalt tugev võitlemaks mykobakteerium tuberkuloosise nakkusega. Sest umbes 30% inimestest on nakkunud tuberkuloosiga. Nüüd kui inimese immuunsüsteem nõrgeneb tänu sellele, et ta füsioloogiline seisund, näiteks elukvaliteedi halvenemise tõttu, tal kas pole korraliku elukohta, tal ei ole kas korraliku toitu, siis ta immuunsüsteem nõrgeneb ja inimene haigestub. Ja seega, kui majanduslik olukord areneb, siis sageneb ka nakatumine tuberkuloosi. Teine nii-öelda nakkushaigus, mis on HIV, mis on verega edasikantav haigus. Õnneks Eesti meditsiinisüsteemis, näiteks vereülekandesüsteemides, on võetud tarvitusele vastavad meetmed. See tähendab seda, et verepankasid korralikult analüüsitakse, aga mitte mingil juhul ei ole Eestis suudetud kontrolli alla võtta HIV levik narkomaanide hulgas. See on täpselt teada, kõik riigid on selle etappi juba läbinud. Meil aga siia maani ei suudeta seda protsessi selliselt kontrollida, on see siis narkomaania, ütleme süstivate narkomaanide arvu vähendamine, selgitustöö ja kõik sellega seotud küsimused. Lõpetuseks, milliseid uusi teadmisi ootate, et inimkond omandab 2002. aastal? Ma ei oska sellele öelda. Ma ootaks enne kõike, tähendab ühiskonnalt, ma ootaks enne kõike kainet ja sotsiaalset mõtlemist, sellepärast, et väga paljud probleemid, raha ei ole kõige tähtsam elus. Kõige tähtsam elus on olla õnnelik ja õnnelik on see inimene, kes on, näeb oma elus mõtet ja näeb oma tegutsemises tulemust, kellel on pere, kellel on töö ja tegevus. Nii et ma arvan, selline sotsiaalne aspekt inimestel on enne kõike kõige olulisem. Ja teadmistest loomulikult, ega siis inimese uudisimu on sedavõrd võimas, et miski ei peata nende uute teadmiste kogumist. Äkül seda võib aeglustada, ütleme, raha hulga eraldamisega, ütleme, vähendada raha teadusele ja teadmiste põhisele tegevusele, aga lõptulemusena miski ei peata seda, sest see on sisuliselt ühiskonna progressi üheks edasi viivaks mootoriks. Aitäh teile, viroloog Mart Ustav, selle intervjuu eest. Te kuulete Kuku Raadio pühade eriprogrammi. Stuudios on Jüri Mutika ja Merlis Nõgene. Me jätkame.
10 minutit peale 9 on Kuku Raadio eetris Jutulind. Jutulindu õhtujutte räägivad teile lapsed ise. Kuula siis Jutulindu Kukust peale kella 9. Jutulindu toetab Kirilille kirjastus. Eetris Kuku Raadio uudised sõnumeid BNS-ilt ja välisagentuuridelt vahendab Tõnu Karjatse. Rooma paavst Johannes Paulus II edastas jõulusõnumi kõikidele maailma rahvastele öeldes, et kogu maailma südamed muretsevad sõja ja pingete pärast, kuid Jeesuse Kristuse rahusõnum on endiselt aktuaalne. Tugevdatud valve all juhatas 81-aastane paavst kristliku maailma suurimas Vatikani Peetri kirikus traditsioonilist kesköist missat. Missal peetud palluses kutsus paavst kristlasi juute ja moslemeid tegema kõik võimaliku, et Jumala nime ei kasutataks survakülvamiseks, viidates sellega terrorismile. Paavst sõnas, et pingetel maailmas ei tohiks lasta jõulumeeleolu rikkuda. Oma ameti aja 24. Jõule tähistav paavst nimetas kristluse põhimõtteid endiselt ajakohasteks. Paavst kõneles ka rahust pühal maal, kus jätkub Iisraeli ja palestiinlaste vaen. Viimane ilming oli juudiriigi otsus mitte lubada palestiinlaste liidrit Yasser Arafati Betlema Jeesuse sünni tähistamisele. Vatikan mõistis Iisraeli keelu hukka kui meelevaldse ning teatas, et oli üritanud juute ümber veenda. Jaapani rannavalve teatas uuest tundmatust laevast, mis sisenes loata Jaapani territoriaalvetesse. Kahtlast laeva suunati jälitama 10 piirivalve alust ja 9 lennukit. See on juba teine laev viimase 4 päeva jooksul, mil piirivalvel tuleb tegemist teha meerepiiri rikkujatega. Läinud nädala lõppus tulevahetuses Jaapani piirivalvega eeldatavasti Põhja-Korea päritolu luurelaev, mis keeldus allumast piirivalvurite korraldustele ja avas nende pihta tule. Jaapani piirivalve hinnangul võisid laeva süüdata ja uputada sellel olnud spioonid, et tekitada rahvusvahelist skandaali. Alates 1945. aastast on Jaapani vetesse sisenenud ligi 20 luurelaeva, millest ühtegi pole piirivalvel õnnestunud tabada. Pakistanist lahkus India suursaadik Vijay Nambiar. Pinged kahe riigi vahel teravnesid aga veelgi. India valitsus kutsus Nambiari tagasi reedel seoses kahe riigi vahelise tüliga Pakistanist tegutsevate äärmuslaste üle, keda India süüdistab rünnakus parlamendile. India väitel korraldasid 14 inimelu nõudnud parlamendirünnaku Pakistanist tegutsevad rühmitused, kelle põhitegevus on moslemite mässu toetamine India Kashmiris. Mõlemad riigid on pärast rünnakut piirile koondanud vägesid ning sagenenud on tulevahetused. India teatel hukkus tänastes piiriinstitutides 2 sõjaväelast. Indoneesias möödus jõululaupäev ja esimene jõulupüha rahulikult. Võimud kartsid rahutusi ja terrorirünnakuid seoses Afganistani sõjaga, kuna Indoneesias elab maailma suurim moslemite kogukond. Indoneesia võimude teatel ei toimunud riigis aga mingeid vahejuhtumeid ja jõulupühade jumalateenistused peeti tavapärases rahulikus meeleolus. Terroritööde kartuses oli tugevdatud julgeolekumeetmeid kõigis rahvarohkeis kohtades ja kirikutes. Mullu hukkus Indoneesia kirikutes jõuludajal toimunud pommiplahvatuste seerias 19 inimest. Venemaa president Vladimir Putin kutsus Vene korravalvureid üles pöörama rohkem tähelepanu kodanike kaitsele. Ühtlasi süüdistas Putin politseid kuritegude registreerimata jätmises. Putini sõnul registreeriti sel aastal Venemaal üle 2,7 miljoni raske kuriteo. Uurijad on aga tuvastanud veel 68 000 kuritööd, mida politsei pole registreerinud. Putin sõnas Venemaa siseministeeriumis peetud sõnavõtus, et Venemaa kodanikud ei pöördu politsei poole, kuna eeldavad, et see ei anna mingit tulemust. Putini sõnul on korravalvurite teiseks tähtsaks ülesanneks võidelda terrorismi äärmuslastega. Venemaa riigipea pööras tähelepanu tõigale, et viimase pooleteise aasta jooksul on kohtu ette toodud vaid 5 terrorismis kahtlustatud, kus juures Venemaal on registreeritud 100 terrorirünnakuid. Viidates oktoobris toimunud skinheidide rünnakule rõhutas Putin etniliste konfliktide ennetamise vajalikkust. Eesti kaitseväes käivad sõdurid ja teenistuses olevad allohvitserid ning ohvitserid jõulupühade ajal kirikus. Enne aastavahetust korraldavad väeosad sõduritele ka pidusid. Suurtükki väegruppi ajateenijad käisid jõululaupäeva õhtul Tapa Jakobi kirikus teenistusel. 26. detsembril ja 2. jaanuaril toimuvad Arbavere puhkekeskuses ajateenijate jõulupeod. Kuperjanove üksik jalaväepataljoni sõdurid osalevad jõulu esimesel pühal jõulujumala teenistusel Katariina kirikus. Samas toimus ka kaitseväe lahingu kooli.
oli jõuluõhtu. Rahuoperatsioonide keskuse jõulupidu oli juba 17. detsembril. Üksik sidepataljon sai jõuluõhtul pidulik õhtusöögi, esimesel pühal käivad sõdurid Pühavaimu kirikus. Homme üle homme saavad selle väeosa ajateenijad ka niit välja ratsutada. Ilmateate toob teieni Kraderservice. Ilm Eestis on pilves, sajab lund ja tuiskab. Puhub kagutuul 8-13 meetrit sekundis, saartele rannikul puhanguti kuni 20 meetrit sekundis. Külma on täna 8-15 kraadini, saartel jääb külma kraad 2 ja 7 kraadi piiresse. Ja Tallinnas Kadriorus Kukuraadio akna taga hetkel 10 kraadi külma. Lumetõrjele kuluv terad metallitööde firmalt Krader Service. Esimesel jõulupühal, siis 25. kella 16-18.30, kui teine laar sülti parasjagu patsas keerlemas, kuula kindlasti Kuku raadiost Jaan Rõõmussaare rõõmus populaarteaduslikku meloodilist saadet Tuntud jutumehed. Kuula, arva, kes Rõõmussaarega räägib ja kui tead, saad ka auhindu. Mes, sa tahtsid suusatama minna või? Istu ilusti kodu, kuula Kukut! Tuntud jutumehed 25. detsembril kell 16. Saadet toetab Statoil. Caterpillari esindaja Eestis, Viitraktor Eesti, soovib oma koostööpartneritele ning Caterpillari perele ilusaid jõule ning kõige paremat uueks aastaks. Ameerika hääl, Voice of America, New York ja Washington, Kuku raadios, täna õhtul kell 18.30. Jätkub Kuku raadio eriprogramm, kus saatejuhtideks Merlis Nõgene ja Jüri Mutika ning mis kestab kuni kella 4 pärast lõunal ning uurime, kuivõrd on inimkond saanud 2001. Aastal targemaks. Ning jätkame praegu nüüd siis infotehnoloogiaga. Meie kõrval on ka tehnokratt Pets. Pets, mille poolest on inimesed infotehnoloogia vallas 2001. Aastal targemaks saanud? No, siin ongi küsimus, et kas need inimesed on targemaks saanud, et mõtleks kõigepealt selle peale, et kuhu tehnoloogia ise on edasi arenenud. Esimene asi vahest on selles, et päris mitmeid aastaid on räägitud sellisest seadusest, nagu seda on Moore'i seadus, mis on öelnud, kuidas kogu selline infotehnoloogia järjest kiiremaks läheb ja samas protsessorid järjest odavamaks. Ja samas on ennustatud seda, et ühel hetkel jõuab kätte AE, kus ei ole võimalik teha enam pisemaid protsessoreid ja tõsta sellega nende kiirust. Ja samas on alati öeldud, et on olemas mingisugused uued lahendused, mis on kohe-kohe tulemas, mis võimaldavad seda barjääri siiski edasi lükata. Ja ma vaatasin just veidikene selle aasta erinevaid selliseid uudislugusid ja mulle tundub, et kuidagi nende hulk, mis vihjavad, et on olemas võimalus sellisest piirist üle saada, on hakanud kasvama. Noh, siin on nii-öelda nanotehnoloogiad, süsiniktorukesed, mis ise ennast koostavad ja toimivad transistoritele ja nii edasi. Et tundub, et selles mõttes, et see teaduse poole pealt on see nagu ühteist liikumus huvitavas suunas, mis on üks teooria, mis just sellel aastal nagu välja tuli, on Raimond Kurzweil, kes on selline tehisintellektiisi tema jutt singulaarsusest. Mis see singulaarsus on? See on... Olemas matemaatilises mõttes selle kohta oma seletus, aga antud hetkel mõeldakse selle ajal sellist hetke, kust edasi pole enam mõtet tulevikku ennustada. Sellepärast, et areng läheb lihtsalt niivõrd kiireks, mõeldes selle peale, et me ei kujuta ette näiteks, kui vinged arvutid on 10 aasta pärast ja mida on võimalik üleüldse sellega teha. Me ei kujutanud ette võibolla 10 aastat tagasi, et tekib internet ja kuidas see muudab meie tänast elu. Või me ei kujutanud ette, et tekib mobiiltelefonid, mis iganes. Et see on tähendab selline mitte ennustamise võime tekib täpselt sellest. Ja on olemas rehkendus, et kui siiamaani on arvatud, et on selline geomeetiline kasv arvutivõimsustelt, siis tegelikult kui ka panna see kasv logaritmilisele skaalale, ka siis me näeme veel selles mõttes nagu tõusvat kõverat. Ehk et see kasv on kiirem kui siiamaani on ennustatud.
minul tekib selle sellise singulaarsusega seoses küll nüüd juba kartus, et kas siis on üks hetk varsti ka see, kus on tehisintellekt võimalik? Ei, no põhimõtteliselt tehisintellekt on tegelikult ju hetkel olemas, kui sa mis iganes lendad lennukiga. See on selline teema, millest IT-inimesed eriti ei taha rääkida, et kui vaadata, mis tegelikult hoiab, et kell lennuk ei tõhus, siis väga palju on sellest tehisintellekti ja igasugust asja, mille on fuzzy logics ja nii edasi, aga sellest ei peeta heaks rääkida, sest siis inimesed ei lendaks. Aga noh, nüüd nad niikuinii ei lenda, nii et ma arvan, et me võime julgelt ka öelda, et tehisintellekt on päris paljudes kohtades tegelikult kasutusel. Noh, ometa küsimus on selles, et millal ta hakkab sind vastu armastama ja millal hakkad sina tehisintellekti armastama. Aga ma kahtlustan, et see on selline teema, mis jääb rohkem nagu niimoodi filmitegijate töömaale. No kui tehisintellekt hoiab lennukeid üleval, siis kas tehisintellekt teeb supermarketisse sisenedes uksed ka lahti? Ma ei ole kindel see, mis seda ust lahti teeb, kas see on, aga kindlasti seal taga on päris palju supermarketid taga, on tegelikult terve suur teadus, mida nimetatakse andmekaevandamiseks ja andmeaidanduseks ja seal istuvad kindlasti peal päris vinged tehisintellektiga süsteemid, mis otsustavad, et millal on vaja majoneisi juurde tellida, sest kui majoneisi tellida liiga vara, siis ta läheb tõenäoliselt vanaks, eks ju, ja seisab liiga kaua laos, et seal on küll kindlasti olemas igasugust sellist ekspertsüsteemi ja tehisintellekti, mis seal poole peal toimib ja ma ei oska nüüd öelda, kas see aasta on selles mõttes nagu midagi erilist või mitte, aga... Aga teisi selle aasta märksõna? Mulle endale on kangesti meeldima hakanud kõik, mis on seotud digifoto ja digivideoga. Need on ka teemad, millest on räägitud tegelikult juba aastaid, aga nad hakkavad parasugu jõudma niimoodi iga mehe kättesaadavale tasandile. See tähendab seda, et tavaline arvuti on selline, millega me saame enam-vähem videot töödelda. Digifotokate hinnaklass hakkab jõudma, noh, siin Eestis mõttes alla 10 000 krooni on tekkinud konkurents juba selles osas, et digifotosid välja trükkida. Noh, digivideost veel, kui sa lähed vaatad laenutusse, seal on DVD-d, hakkavad tulema DVD, mida saab ise kirjutada mõistlikus hinnaklassis ja noh, loomulikult selline asja nagu seda on DivX ehk noh, filmid, mis jah, paraku küll levivad piraadi teel, kui eelmine aasta oli vahes selline Napsteri aasta, kus musa levis nagu jaksas, siis see aasta on hakkanud filmid levima, nii et noh, selles mõttes on video on kindlasti üks selline teema, mis on sellel aastal juurde tekkinud ja noh, saanud võimalik, et noh, Windows XP, kus on olemas sees nagu vanast oli Paint, on seal sees praegust videoeditor, nii et noh, oleks vist vale öelda, et video ei ole jõudnud iga ühe meie töölauale. Kõik see on selline konstrueeriv ja võiks öelda sõimusõnaga postmodernistlik, sest kas sa arvuti asjanduses selle aastal sellist revolutsioonilist avastust mingit, minu mõelest küll ei ole olnud, millega võiks öelda, et see nüüd eelneva arvuti asjanduse peapeana pöörab ja uut moodi mõtlema sõni. Tähendab, noh, ütleme niimoodi, et mida sa loetakse sellemise avastuseks? Noh, avastuseks see, et mõeldakse välja mingisugune tõesti noh, kolossaalselt uus meetod liitmiseks, lahutamiseks, näiteks ütleme see, et 1 plus 1 ei ole enam 2, vaid on nüüd juba 3. Aga noh, selline toimus geomeetriline kasv selles küsimuses. Aga noh, muudatus on päris mitmed, mida nähtavasti pole osatud ette arvata, kus on mingisugune tehnoloogia on võtnud kätte ja hakanud ise hoopis uut moodi arendama, tekitama uut moodi kommuune ja süsteeme. Noh, on tekinud täiesti uusi kasutuse juurde. Üks neist on kindlasti see, millest me oleme ka ise rääkinud, on traadite võrgud. Ehk noh, internet ei pea olema üle telefoni, ta ei pea olema ka üle ADSL-i, ta ei pea olema ka üle mobiiltelefoni. Noh, siin on palju räägitud kolmandast generatsioonist, kuidas see tuleb ja palju selle alla on suured telekomifirmad raha pannud ja kas nad lähevad nüüd pankrotti või ei lähe pankrotti. Samal ajal on päris palju pisiksi tegelesi pannud üles sellise noh, oma sellise kapakohile interneti teenuse. Ja noh, on täpselt on kohvikutes olemas, noh, mujal maailmaseks USA on Starbucksi kohvikute kett, mis varustatud selliste traadita neti ligipääsu punktidega. Ja see on just hakkanud selline, noh, nagu grassroots tasandilt, selline rohujuure tasandilt kasvama ja noh, nüüd tekivad selle peale süsteemid, mis võimaldavad seda asjaga maksuliselt kasutada universaalselt üle maailma. Et noh, asi on liikunud sõdapidi ja minu arust on see päris huvitav, et tehnoloogia on jõudnud sellisele tasandile, et mitmed asjad on piisavalt odavad selleks, et tekiksid uued sellised inimsuhted ja uued kommuunid ilma sellet, et oleks kusagilt mingisugune 100 miljonit dollarit peale pandud arendamiseks. Ja mulle tundub, et hetkel sellised konventsionaalsed telkod täitsa kardavad mõeldes oma 3G investeeringuid seda, mida teevad sellised pisemad kommuunid. Noh, ja sellest samast juurest võib võtta ka edasi paar järgmine
järgmist teemat. Üks on see, et kui veel noh, mõni aasta tagasi ma ei julgenud öelda, et ma soovitaksin kellegi osta sellise 20 000 kroonise läpaka, siis noh, mobiilsed tehnoloogiad on kõik jõudnud sellesse hinnaklassi, kus ma hetkel julgen küll soovitada 20 000 kroonise läpakat. Ehk ta hakkab lähenema tavalise arvuti hinnale. Täpselt samuti pihuarvuti oli veel mingisugune aasta tagasi selline noh, märkmik. Mul endal on siin märkmed kirjas Palmis, eks ju, neil läheb kehvasti, on tekkimas uued pihuarvutid, mis on noh, Pocket PC värvilise ekraaniga, kus peal jookseb tegelikult Windowsi operatsioonisüsteem, Word ja Excel. Ma saan põhimõtteliselt tegelikult linkida terminali teenusega vaadata näiteks oma läpaka ekraanisid pealt või kontori arvuti ekraani. Kõik need samad messengerid jooksevad siin mul taskus oleva seadme peal. Lisame siia juurde selle sama raadiovõrgu ja ma olengi praktiliselt pidevalt võrguühenduses. Ja see on tehnoloogia, mis võibolla sellel aastal on levinud selliste noh, rohkem geekide poole peale või nende arvutifriikide poole peale. Ma usun, et ta on teinud seda piisavalt laialt, et järgmine aasta me võiksime rääkida, et see hakkab olema juba noh, igaühel meist taskus. Ma just rehkendasin, et noh, poes PlayStation 2 maksis natuks aega tagasi kusagil 10 000 krooni kanti. Pihuarvuti, mille peal muideks jookseb ka päris vingeid mänge, maksab umbes sama palju. Noh, PlayStation hinn kahjuks kukkus, aga... Kahjuks, ikka õnneks. Jah, noh, ütleme minu teooria kahjuks, et oleks olnud tore öelda, et nad maksavad sama palju. Et selles mõttes, et see tehnoloogia läheb mobiilseks ja me oleme selles, noh, hästi mitu aastat on räägitud näiteks sellest, et noh, et nüüd see aasta on siis käes lamekuvari aasta, aga noh, tundub, et see aasta päris mitmed sellised väited, et nüüd on see käes, on saanud tõesti tõeks. Et ei ole sellised uusi revolutsioonilisi avastusi, aga see, millest me oleme paar-kolm aastat kaagutanud, hakkab lõpuks ometi kohale jõudma, sest et ma olen näinud lamekuvarit mitmetel töölaudadel, mille omanikud ei ole selles mõttes sellised, noh, keigarid või kes tahaksid, et lukku. Või linnavalitsuses. Või linnavalitsuses või riigikogus. Et nad lihtsalt on avastanud, et ups, et ongi, et noh, lamekuvari hind on jõudnud selliseks, et ta võib ka olla mõttekas osta. Ja majandusele ja e-majandusele oli see 2001 üks must aasta minu teada. Oli siin üks rekordi hindu vist see mingi lehekülg, mis loomise järel maksis 10 miljardit ja müües maksis vähem kui 10 miljonit. Tähendab, noh, ega ta tegemine niimoodi miljardit just ei maksnud, aga noh, kellegile selles mõttes maksis, sest et inimesed lootsid, et siis on õikult mõtlen, et kui me vaneme aga ühte kohta raha, anname poistele raha, poisid kulutavad raha, siis hakkab sellest kindlasti raha juurde olema. On olemas selline tore selline noh, nagu püramiidi effekt, vaata nagu kett kirjad, eks ju, et kui kõik te saadaksite hetkel petsile raha, eks, vist saaksite varsti rikkaks, eks. Et see on teooria, mis ma kahtlustan, et ei toimi ja noh, see oli täpselt sama asi, mis selle noh, e-ga oli. See oli lihtsalt üks liiga suur vaimustus ja mis on võibolla sellest nagu selline kurvem tagasilöök on see, et hetkel on päris paljudel IT-projektidel probleeme sellega, et saad raha, isegi juhul kui tegelikult on tegemist projektiga, mis võiks toimida ja mis võiks selles mõttes olla efektiivne, mitte lihtsalt mingisugune mõte, et oh, kes teeme nüüd sellise trikki ära, et saame nagu 40 miljonit ja siis vaatame, mis edasi saab. Nii et 2001. aastal ei ole mitte ainult tehnoloogia oma päi arenenud ja ainult kiigid ei ole osanud seda kasutada, vaid inimesed on ikkagi targemaks saanud kas või selle võrra, et internet ja avarustes ei ole pudrumägesid ja raha ei seisa niimoodi hunnikus, et paned interneti lehekülje püsti ja oled kohe püsti rikas. Jah, noh, eks võtta kogu selline koolitamise põhimõte on see, sa oled kindlasti käinud isegi mõne kursusel ja noh, kuidas see käib, on see, et sa saad midagi teada ja annad sellest raha ära, eks. Et täpselt samuti on ka selle kogu selline interneti õppimisega, et aga noh, ennem ei õpi, noh, põhimõtteliselt ei ole võimalik, et sulle jääks ükski teadmine pähe kinni, kui sa selle eest pole raha ära annud. Et see ongi selline noh, nagu koolituse üldine efekt, et noh, kindlasti inimesed on targemaks saanud, aga noh, me võibolla ise päris hästi seda ei taipa, sellepärast, et see arengutempo läheb noh, niivõrd palju kiiremaks. Noh, kes tahab, võib proovida sõita, okei, praegu silmaga muidugi ei soovita, aga noh, sõidaks õike autoga natuks aega kiiremini kui lubatud, näiteks mingis 120-ga. Ja varsti teile tundub, et see on täiesti normaalne liikluskiirus. Et saategi aru, et nad ei saa aru, mis teid inimesed seal parempoolses reas kogu aeg niimoodi vuhk ja vuhk tahapoole kaovad, eks. Ja siis, kui te pidurdate 90 peale, siis tundub, et see oleks umbes nagu 60. Sest see kõik on selles mõttes on suhteline, me ei saa sellest arengutempost võibolla niivõrd hästi aru sellepärast, et ta on lihtsalt piisavalt kiire, eks ju, ja me olemegi juba selle noh, nagu sellise kiire liikumisega ära harjunud. Teine probleem on ka selles, et arvutid kipuvad minema meie jaoks natuke liiga keeruliseks. Kui me hakkaksime noh, vaatama, palju me oma arvutist ära kasutame, siis see on suhteliselt selline pisikene protsent,
mis on noh, leiab tõesti sellist nagu reaalset rakendust arvuti on kasvanud meie jaoks lihtsalt üle pea ja noh, sellepärast me ei tea neid uusi asju, mis on seal selle käigus lihtsalt vingemaks läinud. Mm. Kui me võtame tarkuse üheks võimalikuks definitsiooniks selle, et targemaks saanud inimene teeb vähem lollusi, siis kas infotehnoloogia maailmas sellel aastal toimunu aitab kuidagi kaasa sellele, et inimene teeks vähem lollusi, ehk et ta oleks siis targem kui aastal 2000? Võtta, jah, ma ei tea, kui ma hästi järgi mõtlen, et mida ma olen nagu koolis ajaloost õppinud, siis minu arust on ta selles mõttes nagu keegi pole siia ma nüüd defineerinud sellist nagu no, protsessorite kiiruse kasvu kõverale lisaks ühte sellist no, nagu teistpidi kõverat, mis näitab, kuidas lolluste tegemise hulk kasvab. Ma kahtlustan, et siin on tegemist sellise no, nagu energiajäävuse seadusega tähendab, et vigade hulk, mida inimesed teevad, on konstantne ja no, äärmisel juhul on see seotud võibolla inimeste arvuga ja kuna inimeste arv maakeral pidevalt kasvab, siis ma arvan, et vigade arv tegelikult ka kasvab. See ei tähenda seda, et me nagu iseenesest kõik nagu kuidagi nagu rumalamaks läheksime. Mida sa ootad aastalt 2002, missuguseid uusi teadmisi võiks inimkond 2002. aastal juurde saada? No mulle tundub, et üks pool, mis edasi liigub, on vahestust kogu selline see noh, nii-öelda kommuunindus. Selles mõttes, et me oleme jõudnud selles hetke, kus me oleme kiirusega jõudnud enam-vähem noh, samasse hoogu. Meil ei ole enam sellist niivõrd kohutavad suurt hurraad sellest, et et läks nüüd nagu kiiremaks. Meil on rohkem võimalust mõelda selle peale, milleks seda tehnoloogiat tegelikult kasutada annab. Me saame noh, keskenduda sellele. Me ei pea enam mõtlema tänapäeval selle peale, kuidas me kirjutame mingit HTML-i veebilehe jaoks. Meil on võimalik lihtsalt see mingisuguse lihtsa teenusega ära teha. Ja ma usun, et samasuguseid rakendusi tuleb järgmise aasta jooksul järjest juurde ja järjest rohkem inimesi õpib neid kasutama. Et noh, see on tegelikult võit just sellest, et need arvutid on läinud kiiremaks ja nad oskavad meie eest üht-teist juba ära teha. Aitäh, Tehnokratt Pets! Selle eest, et rääksid, kuivõrd palju on inimesed saanud targemaks tänu infotehnoloogia arengule ja mis on infotehnoloogias üldse 2001. aastal sündinud. Kuulete Kuku Raadio eriprogrammi, mis kestab kuni kella 4 pärast lõunal. Stuudios on Jüri Mutika ja Merlis Nõgene ning me siis uurimegi, kuivõrd on inimesed saanud 2002. aastal targemaks. India rahvusroogade restaurant Tantur soovib oma headele sõpradele ja kõikidele püsiklientidele häid jõule ja ilusat uut aastat. Igal õhtul 10 minutit peale 9 on Kuku Raadio eetris Jutulind. Jutulinnu õhtujutte räägivad teile lapsed ise. Kuula siis Jutulindu Kukust peale kella 9. Jutulindu toetab Kirilille kirjastus. Raadio Kuku sagedused Tallinnas 100,7 ja 105,8 MHz, Tartus 101,2, Pärnus 90,0, Viljandis 100,8, Paides 100,5, Haapsalus 100,9, Otepääl 102,4 MHz. Jätkame erisaadet, mis uurib siis, kuivõrd on inimesed saanud lõppema hakkava aasta jooksul targemaks ning nüüd on meil telefoniühendus akadeemik Endel Lippmaaga. Inimkond sai targemaks kahtlemata. No ma ei tea nüüd, millise asjaga me peaks peale hakkama. Füüsika ja astronoomiaga või loodusteadusega või meditsiiniga või tehnikaga või kuidas just. Mis teile kõige hinge läheb? Aga hakkame siis kõige üldisemast peale. No kahtlemata elementaarosakeste alal on märkimisväärne edu selles mõttes, et praegu läks tõsiselt käima uue suure kiirendi, CERNi kiirendi ehitus, mis tõenäoliselt annab vastuse küsimusele mateeria ehituse kõige sügavamate probleemide kohta. Sisuliselt mateeria enda tekke ja ka hävingu kohta. No see on üks niisugune asi, mis nüüd on poole, noh, ütleme poole tosin aasta jooksul realiseerub. Nüüd füüsikas on võibolla kõige tõsisem uus saavutus selle viimase aasta jooksul see, et tõepoolest suudeti kvantarvutustehnikas realiseerida Shori algoritm,
mis põhimõtteliselt avab tee kõigi praegu kasutatavate näiliselt kindlate šifrite lugemiseks. See toimus just nüüd praegu just, Nature's on avaldatud vastav artikkel, see on vist detsembri esimene number või midagi sellist. Nii et see on päris tõsine saavutus, mis näitab, et see joon, kvantmehaanika kasutamine arvutustehnikas ilmselt kujuneb domineerivaks edasistel aastatel. Kellegil ei ole suurt valiku võimalust, sest et kui üks suudab kõiki šifreid lugeda, siis muidugi ka teine pool soovib seda, eks ole? Mis tegi? No nii, siis meditsiinis või eeti biomeditsiinis. Ma arvan, et väga tõsine on kogu see väga kiire areng tüvirakkude kasutamisalal, mis võimaldab ju tegelikult valmistada tegelikult juba päris organeid, üksikuid rakke igatahes inimese enda rakkudest uusi. Ja ma arvan, et sellel on edaspidi väga suur arenguruum. Kui palju oli selliseid teadmisi, mida saab nüüd otseselt rakendada, noh, kas võtleme see sama tüvirakud, et me tõesti usume, et ükskord see on meditsiini argipäev ja kui palju tuli selliseid teadmisi, mis võibolla jah, inimkond on saanud faktiliselt nagu targemaks, aga laiade masside nii see üldsegi ei jõua, nii et lõppkokkuvõttes, noh, kas see tarkus siis nii väga oluline ongi? Ei, ta jõuab laiade masside nii kahtlemata. Näiteks see, mida on võimalik teha tüvirakkudega, puudutab muidugi kõiki, kes kuidagi on seotud meditsiiniga. Nii et see on täiesti üldinimlik, kahtlemata. Nüüd, mis puutub kvantarvutustehnikasse, siis see muidugi revolutsioneerib arvutustehnika tervikuna ja see puudutab ka kõiki. Samuti sidetehnika muidugi, sest see annab võimaluse täiesti uut tüüpi sidetehnikaks. See puudutab ka kõiki inimesi. Ja üldse ei maksa arvata, et füüsika saavutused nii väga elu kauged on. Näiteks ükski CD-mängija ega DVD-mängija ilma laaserita ju ei tööta. No nii, kui illustreerida. Mm-hmm. Eks ole? Ja samuti need massi- ja energiasuhted ja materia- ja vaakumisuhted on tegelikult äärmiselt olulised, sest et lõppude lõpuks väga suur osa energiast Euroopas vähemalt on ju tuumaenergia, mis on kõigest üks pool sajandit vana tehnika, eks ole? Nii et need on kõik väga üldinimlikult olulised muidugi. Kui selgitada seda, et inimene on targemaks saanud siis, kui ta vähem rumalusi teeb, siis kuidas nüüd need teadussaavutused aitaksid inimesel vähem lollust teha? Ma arvan, et ühe aasta jooksul on seda raske näidata, aga vaatame selle sajandi. Kui me vaatame tervet möödunud sajandit, siis võiks kokku võtta umbes nii, et ega enne seda inimesed suurt midagi ei teadnudki ja suurt midagi neil ei olnud ka. Peaaegu kõik need, millest tänapäeva millega tänapäeva sivilisatsioon seotud on ja mida inimesed vajavad, on ju loodud möödunud sajandi jooksul. See näitabki, et teaduse ja tehnika edusammud, just kõige viimase ajas edusammud on kõikide inimeste elu väga oluliselt mõjutanud. Mida te arvate, mida inimkond nüüd nende 2001. Aastal juurde saadud teadmiste põhjal 2002. Aastal teisiti teeb või missuguseid võimalusi see 2002. Aastal siin maa peal avab? Eriti ma arvan, oluline on, et tõenäoliselt saadakse aru, et niisugune mõnevõrra proglotüütlik fanaatiline vastuseis tüvirakkude kasutamisele meditsiinis, sellest tõenäoliselt saadakse üle. See on niisugune rumal vastuseis. Rootslased juba said. Paljud saavad. Ja need, kes ei saa, need jäävad lihtsalt arengust maha ja nende inimestel on elu halvem. Nende võimalused on väikesemad. Nii et see on üks niisugune näide nüüd küll. Siis täpselt sama lugu on, et kui Euroopa oma senist suhtumist teaduse ja tehnika arendamisse jätkab, siis muidugi mahajäämus Ameerika Ühendriikidest süveneb. Vähemasti kvantloogika ja kvantarvutustehnika alal on see mahajäämus juba väga suur. Need on niisugused ennustused. Nii et igasugust, siit on üks õpetlik järeldus.
igasuguste eelarvamuste nimel keelduda progressist ja keelduda uutest asjadest on rumal, mis toob kahju kõigile selle ühiskonna liikmetele. Mis te arvate maailma niivisi ühiskonna korralduslikult või maailmapoliitika plaanis, kuidas see 2001. aasta on inimkonda targemaks teinud kõik need terrorismirünnakud ja sellised kõhklused demokraatia suutlikkuses? Ilmselt tuleb aru saada sellest, et vastuolud ühiskondade ja mõtteviiside vahel säilivad ja tõenäoliselt neid vastuolusid ületada ei õnnestu mitte kunagi. Kuna kõik katsed sel alal ei ole just väga edukad olnud ka sellel aastal, mis praegu lõppemas on, eks ole. Ja muidugi seda võrd, kuidas areng kiireneb, vastuolud tõenäoliselt süvenevad. Teisest küljest need ühiskonnad, kes püüavad neid vastuolusid kunstlikult kuidagi leevendada, näiteks väga kõrgete maksudega juhtivaid, ühiskonna juhtivaid jõude maksustades, tavaliselt lõpevad sellega, et need lähevad mujale, tõenäoliselt Ameerika ühendriikidesse ja vahe Euroopa ja Ameerika vahel kasvab veelgi. Nii et suuremad teadmised isenesest ei likvideeri kõiki probleeme. Nad ei saagi neid likvideerida, nad suurendavad neid. Aga kõikide elu muutub siiski nende teadmiste tõttu paremaks, aga ta ei muutu võrdsemaks. Aitäh teile, akadeemik Endel Lippmaa selle aasta lõpu jutuajamise eest. Jah, palun.
kallid Margit, Katrin, Liina, Antti ja Jaanek ning meediaagentuur Trendmark. Soovime teile rahulike jõule ja edukat uut aastat. Trio Raadiogrupp. Teisel jõulupühal 26. detsembril heidab Kuku Raadio pilgu Eesti piiridest väljapoole. Kella 12.4 on eetris erisaade, mille sisustavad Tiit Karuks ja Tõnu Karjatse. Saates räägime juttu eestlastega Portugalis, Taiwanis, Soomes ja mujal. Piiri laiendav on ka muusikavalik. Kõigest täpsemalt taga juba 26. detsembril. Kuku Raadio võrgu aadress on www.kuku.ee. Sealt leiate täpse saatekava, võite vaadata raadiohäältega tõtt ja kuulata oma lemmikjaama, ükskõik kus maailma otsas. www.kuku.ee. Olevikus ja tulevikus ikka teie Raadio Kuku. Jätkub jõuluprogramm Kuku eetris, milles Merlis Nõgene ja Jüri Mutika uurivad, mida õppis inimkond aastal 2001 ja jutujärjega oleme jõudnud Igor Volkeni, kes uurib anomaalseid keskkonnanähtusi ja üldse anomaalieid kui selliseid ja võtame läbi aasta 2001, oli see nüüd väga anomaalne aasta. No jah, inimkonnale, kui juba siin märksena käisid, siis inimkonnale minu mõelest jäi üks kõva pauk tulemata, mis valmistati küll selle 2001 sügiseks ette, aga suursündmused poliitikas ja militaarpoolel siis lõid selle asja lukku. Ma viitan siin Stephen Greeri ettevalmistatud Disclosure Projectile, mis oli siis mõeldud senatijate terve rea X-failide avalikustamiseks ja tohutu materjal seal paari tuhande tipptegija tunnistused, keda oleks pidanud siis senat ära kuulama ja seisukohad võtma. Ja selline taha oli siis peidetud Ameerika Ühendriikide salastatud projektid koostöös, noh, ütleme, nende X-id enestega, siis super energeetilised vahendid ja süsteemid. Noh, ütleme, pelgad siin Eesti poolel ja ma usun, et siin Lippmaa meeskond tegeleb ka juba uue põlgkonna energeetiliste süsteemidega, millest on juttu siis ka Stephen Greeri projektides, eks ole, et see tehnoloogia on saadud kõik noh, sealt samast kandist ja need oleks toonud siis väga tõsiseid muudatusi maailma energeetikas, maailma ekonoomikas, poliitilistes ja üldse ideoloogilistes arusaamades, aga näed, võtta näpus, 11. september muutis palju teelus. Et see oli hoopis üks asi, millest inimkond nagu 2001. aastal ilma ja ei saanud selle võrra targemaks. Jah, ma mõtlengi seda, et muutis. Ma kujutasin ette, et mis moodi hakkavad asjad peale seda arenema, aga nad arenevad alati nii nagu teoreti nooremad mehed ei mäleta. Mille mäletan, kui Naal kirjutas, et ajalool on jõnks sees ja tal endal oli jõnks sees ja seda jõnksu, mida peale tema surma Eesti üle elas, seda ta ei osanud tõenäoliselt prognoosid, aga võtta näpust võibolla ka prognoosis. Nii et see jõnks, mis nüüd oleks vast tulnud siin Disclosure Projecti tagajärjena, see oleks päris huvitav ja vinge on tunduvalt vingem kui need, mis praegu käimas on. Aga võibolla see on lihtsalt üks osa sellest suurest jõnksust. Nii et võib oodata seda jõnksu aastal 2002 või? Ma ei tea, kuidas need taevaveskid ja kui suured need hambad on, et kas ta lükkub edasi aasta võrra, poole võrra või poole tõist või kahe võrra, aga igatahes ma arvan, et paar aastat on nüüd järjest protsessid kulmineeruvad ja arvan, et nii Eesti kui maailma asjad muutuvad järjest atraktiivsemaks ja põnevaks, nii et peab olema head silma ja kõrva, et ära tunda nende dekoratsioonide tagant päris asju. Nii et võib siis öelda, et maailmas valitses selle aastal ufode poole pealt just kui rahu oodati seda suurt, mis siiski ei tulemata lõkkus järgmisse aastas. Jah, lühidalt öeldes võiks jaatavalt vastata, et ufode poolelt valitses rahu, aga ma ütleks niiviisi, et need protsessid või nähtused, mida ufodeks on nimetatud, need on teinud piisavalt arenguid, et valmistada siis selleks jõnksuks. Aga Eestis? Eestis oli niisugune väike mikrojanks, Eesti on üldse niisugune
väike mõnus niisugune UFO maa , et siin kui ringi liikudes iga kolmas inimene omab kogemust ja iga teine on skeptik ja iga esimene on UFO ise või midagi niisugust täiesti arusaamatu , et kõigil on mingi suhe ja mingid hoiakud ja siis jah , kuu aja jooksul järsku lõi niisugune ja need teated tulid niiviisi robinal , jõudsid minuni , et nad ei olnud nagu initsieeritud , et üks äratas teise ja teine kolmand , et nad tulid korraga , nii et laviiniline siis mitu tiimi või väiksed grupid tegid tööd , püüdsid informatsiooni , nii et me saime häid kirjeldusi , häid kaugvaatlusi ja isegi ühe videomaterjali ja kõik nad jäid siis nii-öelda 3-4 nädala sisse ja piirkonnas siis ütleme , kui me kujutame ette Hiiumaa , Rapla ja Peipsi üleosa niisugune Eesti niisugune meelisvöönd , kus siis neid nähtusi vaadeldakse või nähakse miskipärast rohkem , võib-olla seal on spetsiifiline elanikkond . Teie usute sellisesse valitsustepoolsesse salavandenõusse või noh , eelkõige Ühendriikide valitsuste salavandenõusse inimkonna vastu , nagu seda näiteks X-failides presenteeritakse ? No vot , ma nüüd esimest korda leian inimesi , kes X-failides on nüüd selle pointi ära jaganud , tavaliselt kõik vaatavad neid limaseid , karvaseid , veriseid , kummalisi fenomene , aga X-failide sõnum on ikkagi Cancerman või tiim mehi ja ma avaldan tunnustust selle tähelepanuka suhtes ja teine asi on see , et mis ma nüüd usun , ma olen liiga vana selleks , et niisuguseid asju lihtsalt uskuda . ma vaatan , mismoodi autoriteetsemad ja kõvemad tegijad maailma kujundavad ja mida nad maailma kohta ütlevad ja siin tulekski siis rõhutada Carl Sagani , kes on küll nüüd manalamees , aga kes eksobioloogilisi uuringuid juhtis ja Viking projekte ja NASA-s ja väga tipptegija , eks ole . ja tema meelisütlemine oli see ja ma olen kohtunud ka ta kooliõe ja sõbrannaga ja Karli väide oli siis see , et kui te leiate tänapäeval inimese , kes ei ole paranoik , siis ta on lihtsalt ebanormaalne . no hoolimata sellest , et suur hulk infot , mida loodeti , jäi tulemata , siis millegipoolest inimkond ikkagi sai nagu targemaks selles valdkonnas ka või mitte siis üldse ? no see on ikka omapärane viis rääkida inimkonnast kui sellisest , eks ole . ma küsin , võib rääkida , kas mina sain targemaks , kas teie saite targemaks , kas Eesti sai targemaks , kas ameeriklased ja minu meelest kõikide nende viimaste sündmuste valgus võib öelda , et inimkond on suurde eksitusse jälle langenud , sellepärast et mahtavad või ülivõimsad ideoloogia ja ajupesuveskid pööritavad asju ja kõike orienteeritakse jälle ümber , eks ole . Tunnete ära nüüd , et kunagine rahvavaenlane on asendunud uue mõistega terrorist ja terroristiks või tema tuttavaks võib tembeldada väga kõrgelt ja maailm on siis nii-öelda terroristide ja antiterroristide vahele jälle pingestatud ja kuhu sinna need ufod vahuvad ja mis nende roll on , seda elu näitab ilmselt . nii et aastal 2001 siis selles vallas , mis läheb anomaaliate kanti , väga palju inimkond juurde ei õppinud ja jäi suisa ilma sellest , mida oleks võinud teada saada . mis 2002 toob , nagu me siin enne intervjuud pisut arutasime , on valitsemas selline ootus millegi suure ees , kas tõesti midagi suurt on tulemas ? jaa , ma võiks öelda nii-öelda nende nähtuste uurija ja jälgijana ja vaatajana ja siis inimeste vaatajana , kes neid vaatlevad või kritiseerivad või positiivistid ja vastased , siis nende suhtes võiks öelda niiviisi , et nad kõik nagu valmistuvad millekski ja kõik on ootel . et ju siis tuleb jõuluvana . et kaua siis selle päkapikku ja jõuluvana juttu ikka peab uskuma , et juhul ta mingil ajal ikka saabub ? meil on saates juttu olnud sellest , et 2001 aasta läheb ajalukku sellega , et on paremini õpitud tundma tüvirakke , järjestati inimgenoom , kvantarvutitele on jõutud lähemale . Kas need läheksid ka kuidagi sellesse mudelisse , mis toetab siis seda sellist UFO reaalsuse olemasolu ja salasepitsejate sellist vandenõud ? ja minu silmis väga hästi muuseas ja kui noh , kogu seda UFO fenomeni jälgida ja seda , mida ta endaga on kandnud , sest ta on ju kandnud väga ammustest aegadest selliste masside manipulatsiooni , supertehnoloogia , ütleme , kaugeltnägemise , ettenägemise , niisuguseid võimalusi ja enne imet nüüd me leiame kaasaegses maailmas siis selliseid militaarseid projekte nagu remote viewing või kaugnägemine , eks ole , kus infoväljadest võetakse
siis välja mingisugust vajalikku informatsiooni, siis teisest küljest, kui me kogu UFO-dust jälgime selle pilguga, et millega seal võiks olla tegemist, siis mina ütleks, et selgelt on eristada intellektikandjad ja siis sellised noh, ala kloonid, kus on tegemist kübernetiliste organismidega, kus on siis geenitehnoloogia, tehnoloogia üldse ja psühholoogia on astunud juba niisugusesse vormi, et on võimalik manipuleerida ja opereerida igasuguste sekundaarsete olenditega ja nii edasi. Nii et minu meelest, kas ei ole äkki tegemist mingi niisuguse väga huvitava kunagi prognoositud kava või maatriksiga, mida siis nüüd korratakse ja mida siis see natukene pahur, aga samal ajal hästi aktiivne tavateadus kordab ja realiseerib. Ta tuleb järgi oma raske ratsaväega ja toob need asjad meie igapäevasesse ellu, mida fantastid või siis niisugused võib-olla siis meediumid on toonud nagu ulmepoolet või X-failidena meile ette. Ja muidugi siis siit võiks öelda, et see 2001 on tähenduslik selles mõttes, et on ju nagu niisugune semiootiline nagu piir, selles on kogu aeg otsitakse ja inimene tahab endale tehas ühe miljoniumi lõppu ja teise algust. Ja, aga juude siis niisugune algus on ja nüüd see algus siis on toonud väga palju uut inimese enda tundma õppimises ja ma usun, et järgmised sammud on kohe lähedale seotud siis juba info väljadega, välja või informatsiooni väljalise kodeeringuga ja siis semiootika avastamiste, fundamentaalmärkide ja signaalsüsteemide avastamisega, mis on ka nagu ufoloogias kuigi palju juba visandatud või tuntud. Ufoloogia vist puutub kokku absoluutselt kõigega, et meil on saates veel siin geoloog Kalle Suurajaga juttu meteoriidi plahvatustest, kuidas need maa peale tulid ja need asjad. Ilmselt on ufoloogidel ka kõigile sellele seletus. No oleneb väga palju ufoloogidest ja see ufoloog kui termin on isegi niisugune mõnes mõttes nagu liialdus sellepärast, et sellist korralikku paradigmaatilist teadusvaldkonda pole välja kujunud. Nii et ufoloogide hulgas võib leida seinast seina igasugused tegijad, võib-olla religiooni poole esindajad, kuni siis tõsi ja karme uurijaid teaduspoolel. Aga selge on see, et kõik nad on vajalikud ja nad teevad ühtse sama tööd ja teenivad tõenäoliselt ühtse sama üritust ja sageli ilmselt üritust, mille eesmärki ja püstipanijad nad ise ei tajugi. Ma kasutan veel võimalust ja küsida selle sama merivälja anomaalia kohta või kuidas see täpselt termin oli. Milline seisukoht on teinud aastate jooksul praeguseks kujunenud sellest, mis seal juhtus? Sellest oli meil juba ühes varasemas saatetunnis juttu ja geoloogi seisukoht oli, et see oli kõik ikkagi üks suur jamps ja soola puhumine seal. No jah, seisukohti võib olla täiesti erinevad, eks ole. Aga ma arvan, et ma olen üks väheselt, kes teab, kuidas need asjad käisid ja mis moodi päris sellepärast, et serviti oli kokku puutud kõige erinevad ringkondadel. Siin ma mõtlen partei ringkondadel, ministerite nõukogul, Eesti KGB-l ja Teaduste Akadeemial. Aga isenesest, minu jaoks on huvitav see. Ma ei tea tänase päevani, mis seal oli ja mis seal on. Tõenäoliselt, kui seal midagi tõsiselt soovida edasi teha, siis põhjust oleks. Aga täppisteadlaste ja loodusteadlaste poolel jäi neil aru saamatuks, et kas ikka niisugune asi on võimalik. Ja sellepärast, et see asi tähtsustus mitte Eesti poolel. Eesti tõmmati kaasa. Ja Eestis oli siis ringkondine nagu nõukogude ajal ikka kombeks oli, et kui Vene laevad liiguvad, et siis rahakotid ka avanevad, et siis oldi nõus oma projektide rahastamise nimel üks kõik missuguse jamaga kaasa minema. Aga need tolle ajal seltsimehed või ärrasmehed või need ringkonnad, kes siia tulid, nemad tulid Eestist otsima ja ikkagi luurama lendava tarviku võimaliku lasumist 7-8 meetri sügav. Tallinna lähedal meriväljal objektil M ja lendava talliku otsing, see oli kaitseministeeriumi projekt. Ja te Eesti siiralt otsisid? Nad ei ole just mitte
ebasiiruses süüdistatavad ringkonnad, eks ole. Ja minul on nüüd oma valdkonnas hea võimalus paralleele tõmmata, see, mis oli Ameerika Ühendriikides juba susinal käimas või nii-öelda salateemana, see informatsioon toodi luure kaudu Nõukogude Liitu ja liidu vastavad ringkonnad. See, mida rahvale räägitakse, seda isegi andestustega, aga akadeemiline selline konformistlik ringkond teab, see erineb sageli kaugel sellest, mida tipptegijad taotlevad või otsivad, eks ole. Nendel oli ühel suhteliselt kitsas ringis öeldi niiviisi välja, et nas nii interessuujad tooi, et kuda nas interessuujad na kom kerasiine. See tähendab, et see kütus või kerasin oli ja seal sellised kosmoloogilised, filosoofilised arutelud jäävad nagu teistele ringkondadele, teistele meestele, eks ole. Kui suurriigid on vastandatud, jooksevad võidu, siis on tähtis, kes paremaid tulemusi saavutab. Ja kui on vähem kui kahtluse võimalus ja see oli materiaalsete leidude põhjal, see oletus, et niisugune materjal on kosmose tehnoloogia materjal ja see tõenäoliselt on sealt kohast, kus siis järgnevad otsingud sooritati. Nemad otsasid maapinnast lenduvad taldrikud. Teisi analoogi. 2001. aastal me selles osas targemaks ei saandi praeguse seisuga. Te võite öelda, et seal merivälel ei ole ühtegi mulla alla maetud lenduvad taldrikud. Ma ei oska üldse öelda, mis seal on. Sellepärast, et mina esiklikult nii palju, kui ma käisin seal kaevusügavustes ja pinnase proove võtsime ja kaevasime, ma ei jõudnud ei taldrikuni, ei kausini. Aga ma tean, et nende taotlused olid korduvalt väga jõulised, järjekindlad ja maksul, mis maksab. Ja nemad ka ei saanud seda kätte. Nad leidsid sealt loodusliku püriiti. Iga geoloog ütleb, et merivälja Pirita kandis palun väga kaevaku maajamaal ja leiateks. Aga et need püriidid on ka seotud mõningate anomaalsete tunnustega, see jääb juba võibolla 2002. Aitäh teile, Igor Volke, selle kokkuvõtte eest 2001. aasta kohta ning näis, mis juttu saame rääkida aasta aja pärast, kuivõrd palju teeb inimesi üksikult võetes või ka siis summaarsena inimkonda targemaks 2002. aasta.
häid jõule soovib sul Raadio Kuku. Kütus soovib kõikidele praegustele ja tulevastele klientidele lumist talveilma, mõnusalt sooja tuba ja tujuküllast aastavahetust. Kallid Marit, Kaie, Hanno, Hando ja Krista ja meediaagentuur Mediahaus. Soovime teile rahulike jõule ja edukat uut aastat. Trio Raadio Grupp. Kell on saanud 3 meetris Kuku Raadio uudised. Sõnumitega BNS-ilt ja välisagentuuridelt on stuudios Tõnu Karjatse. Esimese jõulupüha pöördumise Urbi et Orbi pühendas Rooma paavst Johannes Paulus teine maailma noortele, nimetades noori inimkonna lootuseks. Ühtlasi tuletas kirikupea kuulajatele meelde maailma konfliktides kannatavate laste olukorda. Paavst rõhutas taas, et religioon ei tohi kunagi olla ettekäändeks vägivallale ja sallimatusele. Püha Peetri väljakule kogunenutele sõnas paavst, et mõtleb igapäev murega külma ja näljakäes surevatele lastele. Liiga palju on neid lapsi, kes on juba sünnist peale mõistetud kannatama võõraste konfliktide all, ütles paavst.
81-aastane kirikupea kutsus kogu maailma üldsust üles päästma lapsi ja sellega koos ka inimkonna tulevikku. Jaanuaris kogunevad Püha Franciscuse sünnilinna Assisi maailma usujuhid, et üheskoos näidata oma vastuseisu vägivallale ja religiooni kasutamisele sallimatuse ettekäändeks. Arvatavad araablastest kurjategijad tungisid Jordaaniast üle Iisraeli piiri ning tapsid juudi sõduri, teatavad Iisraeli julgeoleku allikad. Allikate teatel jälitasid Iisraeli väed haruldase rünnaku korraldanud püssimehi Jordaania territooriumile. Intsidendi üksikasju ei avaldatud, teatati vaid, et Jordaania väed tegid igakülgsed koostööd. Ametliku kommentaari pole kumbki riik andnud. Võitlus puhkes tavaliselt vaiksel piiris Jordaani orus, läänekaldast ligikaudu 16 kilometri kaugusel. Jordaania julgeoleku jõud teatasid, et ei oma ründajate kohta mingeid andmeid. 1994. aastal rahuleppe sõlminud riikide piiril tuleb vahejuhtumeid ette arva. Viimati toimus tõsisem intsident 4 aastat tagasi, kui Jordaania sõdur tappis automaadivalangutega 7 Iisraeli koolitüdrukut. India politsei teatab, et surmas tulevahetuses 4 maoistlikku mässajat. Tulevahetus puhkes pärast maoistlike sisside pommirünnakut India lõunaosariigi Andhra Pradeshi politseijaoskonnale. Mässulised olid pommi paigutanud politseijaoskonna kõrval oleva koolimaja külge. Plahvatuses varises kokku koolimaja sein ja politseijaoskond jäi rusud alla. Vahejuhtumis sai tõsiseid vigastusi 5 inimest. Maoistliku rahvasõjarühmitusse kuuluvad sissid võitlevad India võimudega marksistliku vabariigi loomise eest. Enamasti on nende rünnakud suunatud rikaste maaomanike ja politsei vastu. Viimase paari 10 aasta kestel on India maoistide rünnakuis surma saanud üle 6000 inimese. Venemaal Dagestani pealinnas Mahatškalas algas kohtuprotsess terrorismis süüdistatud Tšetšeeni komandöri Salman Radujevi üle. Radujev on ainuke Tšetšeeni sõjapealik, kelle Vene võimud suutsid 7 aastat tagasi alanud Tšetšeeni sõjas arreteerida. Kohtuprotsessi juhib Venemaa peaprokurör Vladimir Ustinov. Ustinov nõuab Dagestani ülemkohtult Radujevile eluaegset vanglakaristust. Radujevi kurikuulsaimate tegude hulka kuulub 1996. aastal Kisliari linna pantvangi tragöödia, mille käigus hukkus 78 inimest. Radujevit ja ta väekaaslasi süüdistatakse röövides, tapmistes, mõrvade korraldamises ja kuritegelike ühenduste moodustamises. Ühtekokku esitasid Vene võimed Radujevile ja ta kaaslastele 10 süüdistust. Ingushia president Ruslan Aushev teatas, et ei kavatse kandideerida 3. korda selle Venemaa koosseisu kuuluva Põhja-Kaukaasia vabariigi juhiks. Aushev toonitas Ingushi rahvakongressil esinedes, et vabariigi põhiseadus välistab 3. ametiaega järjest presidendi ameti pidamist ning tema ei kavatse seadust rikkuda. Ühtlasi avaldas president arvamust, et Ingushia vajab uue arenguilpulsi saamiseks noort ja energilist liidrit. Korralised presidendi valimised toimuvad Ingushias tuleva aasta 1. märtsil. Venemaal kaugpõhjas asuv Norilski linn on juba 14. detsembrist muust maailmast sisuliselt ära lõigatud, sest seal 2 nädalat kestev tuisk ei lase ühelgi lennukil maanduda ja kõhku tõusta. Norilski lennujaamast teatati, et Venema eri paigus on stardiootel ligi 20 Norilskisse suunduvat reisilennukit ja sama palju transpordilennukeid. Taimõõri poolsaarel 10 päeva kestnud õhublokaadi tõttu on hinnad asulate toidukauplustes järjust tõusnud. Kohalik ilmavaatlusjaam on lubanud tänaseks õhtuks siiski purga vaibumist. Jõulutervitustega pöördus oma rahva poole ka Iraagi liider Saddam Hussein. Ühtlasi ei saanud Hussein ka jõulutervituses jätta kasutamata juhust hukka mõistmaks USA-d ja Iisraeli. Husseini sõnul ei lange ei USA ega Iisraeli valitsuse teod kokku ei islami ega kristluse põhimõtetega. Saddam süüdistab USA-d Iraagi tahtliku sävitamises majandussanktsioonidega. Washington kehtestas kaubanduspiirangud Iraagile pärast lahesõda 1991. aastal, mil Iraagi väed okupeerisid naaberriik Kuveidi. Iraak on korduvalt tagasi lükkanud ka USA ja teiste lääneriikide nõude lubada riiki ÜRO relvastuskontrolli. See on omakorda esile kutsunud tõsiseid ähvardusi USA presidendi George Bushi poolt. Ilmateate toob teieni Radar Service. Ilm Eestis on pilves, sajab lunde tuiskab, puhub kagutuul 8-13 meetrit sekundis, saartele rannikul puhanguti kuni 20 meetrit sekundis. Külm on 8-15 graadini ja saartel jääb külm 2-7 graadi piiresse. Tallinnas Kadriorus Kuku raadio akna taga hetkel 10 graadi külma. Lumetõrjele kuluvterad, metallitööde firmalt Grader Service. On tunda ahju praevana. Ah,
maitses kaugele külalisele, maitseb teilegi. Brother Service valmistab õigest materjalist terad, lumesahale, teehöövlile või mõnele muule teemasinale. Või kui on tarvis mõnda masinat osta, ole hea! Siit ka kvaliteetsed metallkonstruktsioonid ja terase termiline töötlemine. Kui on tarvis, siis on tarvis. Pöördu julgesti Brother Service spetsialistide poole. Well Done ja FBI esitlevad. Brian Adams. 13. veebruaril Saku Suurhallis. Enne jõule seisupileti hind 395 krooni. Piletid müügil piletilevi müügikohtades, kinos Sõprus ja Tallinna Kaubamajas. Meediatoetajad Kroonika, Anne, Uno Raadio ja Postimees. Brian Adams. No kui ei olnud enne aega, no kui oli palju tegemist ja nüüd on äkki vaja neid kingitusi, sest muidu läheb väga halvasti. Tea, mis iganes püha, mis iganes kellaaeg, kingituste leidmisel aitab sind alati Statoil. Koht päikese all. Raadio Kuku. Kauneid jõule soovib sul Raadio Kuku. Jätkub Kuku jõulude eriprogramm ja Merlis Nõgene ning Jüri Mutika uurivad, mida head või halba tõi aasta 2001 ja mida inimkond sellest õppis ja vaatame võib-olla mõnes pilguga tuleviku, mida 2002 võib tuua ja ega neid rääkeid siin saates enam palju jäänud ei ole, saate lõpp juba terendab ja vestlemegi nüüd sellise nii tuleviku kui mineviku teemadel tähetark Igor Mangiga. Kõigepealt räägime aastast 2001. Oli see hea aasta? Jah, ja minul isiklikult ka oli teie aasta. Maa aasta annab üldiselt puhata, ta on maale oma siseloomuga meditatiivne, see madudel meeldib ju päikse käes olla ja ikki teda ei ole ju näha müristamas või ta on ootamatult või teda avastada ja mul on ju selle aasta suures maale horoskoopis kirjas, et maa aastal tulevad sündmused ehmatavad või on üllatuslikud, kui on positiivset laadi. Ja nii ta juhtus. See 11. september kahtlemata oli šokeeriv, ehmatav, sest enne seda nagu ei osatud aimata või oodata midagi taolist, aga ta sobib hästi maa aasta iseloomu, sest maa aasta tavast ikka lõpupoole toimub mingisugune sündmus, mis siis suure dünaamika ja protsessi saab järgneval aastal, et see järgneval aastal siis nagu püütakse lõpuni viia, võtame 1917 maa aasta, eks ole, no seal oli kaks pööret isegi ja siis 18. aastal oli põhimadiin või võtame 41. aasta suvel, aga suur isama sõda, sest 42. aastal oli põhimadiin, 53. aastal läks Josip Vissarionovič, no 54 siis läks väga ägedaks võimuvõitluseks ja võtame kas või siis viimati 89, see oli laulva revolutsiooni aegu, suured muutused ja siis hiljem juba 90, 91 siis olid juba väga radikaalselt läks asi edasi. Ja aga nii palju läheb alati kokku, need üldhoroskoobid on alati nii palju kokku läinud, et need nad tekitavad huvi ka järgmise aasta üldhoroskoopi lugeda. No, midagi ei jää üle, kui tuleb ikkagi seda küsimust küsida, mida me siin nii mõneltki saate külaliselt küsinud oleme, mida meil sellest aastast 2001 uut oli õppida.
Uut oli õppida seda, et demokraatia aeg on läbi. Mina olen ju sellest kirjutanud juba ammu, see 99. aasta suures prognoosis ütlesin, et nüüd sajandi vahetusega, et see on ka ühtlasi demokraatia lõpp. Et selle printsiibi ideaaliga või demokraatlike printsiipidega enam edasi minna ei saa, ta on ennast ammendanud. Mitte selles mõttes, et ta on nüüd vale, aga ta on oma 300 aastat vana printsiip, mis oli väga hästi kõlas valgustusajal Rousseau ja Voltaire ajal ja tema positiivne osa oligi põhiliselt 19. sajandil, kui kujunesid konstitutsioonilised monarhiad ja siis oli tõesti ilus ja hea elada, sest oli veel vana ilus kultuur, aga oli suhteliselt juba liberaalsed tingimused ja võimalused ja aga üldiselt 20. sajandil demokraatia võttis negatiivse iseloomu. Ta muutus kasulikuks eelkõige ühiskonna elu vee sogaseks ajamiseks ja siis ta on hea just kriminaalsele elementile, kes kõige paremini siis korjab sogases vees kalu. Ja nüüd ma võin öelda seda, et järgmine nüüd kohe varsti tulev uus aasta tähendab demokraatiale täieliku surma. Tuleb musta obuse aasta, mis ütleb, et see must obune, ta on surnu kuuri obune, nii et ta viib demokraatia siis kabelis. Selline õppetund oli sellel aastal ja järgmine aasta on temaga nüüd on täielik lõpp. Mis te arvate, kas inimkond on selle õppetunni nagu omaks võtnud, usuvad nad seda? Demokraatia on midagi, millest on nagu väga pikka aega usutud. Kas nad suudavad selle mõtte vastu võtta? Ei ole pikka aega. See on lihtrahva kihis muidugi on suur osa, kes on uskunud. Ja muidugi rohkem siin ma tahan öelda, et 91. aastal ma nüüd juba 10 aastat tagasi ma tutvusin Rootsi astroloogidega, ma olin seal seltsis ja siis nemad just ärge tehke neid vigu, mis meie oleme teinud, et demokraatia tee on end ammendanud. Nemad juba siis rääkisid ja muidugi siin suheldes intellektuaalselt arenenud inimestega, seda võis juba 10 aastat tagasi kuulda ja muidugi tipptaseme inimesed, näiteks René Guénon ja Julius Evola ja nemad rääkisid kahe maailmasõja vahel, et demokraatiaga nüüd on kõik ühel pool, ütleme vene filosoofides Nikolai Berdjajev ja Merezhkovski. Nüüd ta on lihtsalt jõudnud massilisse teadvusesse. Sest meil ju ka ju kommunikatsioonipahendites ju kuuled, et ilmselt demokraatia on need ammendanud. Ja vaat see oli, tähendab, minu jaoks ja ma usun, et see mõtlevatele inimestele ja poliitikud näevad seda, et edasi minna niimise ei saa, sest vahepeal on juba loodud uus maailma vaade. Vaat inimesed ei tea, mõtlevad, et Venemaa ja Ameerika saavad sellepärast läbi, et nüüd mõlemad islami maailma vastu siis sõdivad. Ei, nende tippteadlased teevad Jeltsini ajast koostööd uue maailma vaate loomisel, kujundamisel, millest saab välja tulla uue ideoloogiaga ja kuna on tegemist globaliseerumisega, siis see tähendab, et seda uut ideoloogiat saab kõigile peale, võib-olla isegi öelda, et peale suruda. Ta ei ole negatiivne, sest paratamatult tuleb ju halvasti õppivaid lapsi sundida ikkagi mõned järgi õppima õppetükid, sest muidu nad ei saa kaasas käia andekamatega, kellel on juba uued õppetükid selgeks saanud. Selline ühiskonnakorralduslik jutt, aga sellel aastal on mikrobioloogia olnud selline üks väga tähtis teadusvaldkond, kust on nagu saadud uusi tarkusi, et inimese genoom on järjestatud ja siin aasta lõpus isegi hästi segane lugu veel sellega täpselt ei ole teada, aga väideti, et klooniti inimembrood. Kuivõrd olulisteks uuteks tarkusteks te seda peate?
No tippteadus jõuab nüüd nende teadmiste juurde, mida esoteerikud, müstikud, astroloogid teadsid enne meie aja arvamist. Nendest asjadest ma olen lugenud juba ammu, juba 70. aastatel, et mind see ei imesta, sest see uus maailmavaade, tema lähtub hologramm paradigmast ja teda nimetatakse holistiline maailmapilt, mis ütleb, et universum on üks tervik ja igatas eraldi vaadata, noh, ei ole mõtet, et subjekt ja objekt, tähendab see, kes objekti uurib, et neid peab vaatama koos. Ja vaata see tänapäeva maailmakriis, aga see kriis ei ole ju Eestis, see on üldse on läänemaailmas eelkõige, sest islami maailm on oma keskaja maailma pildis veel edasi. Ja aga nüüd see holistiline maailma pilt, mis põhineb hologramm paradigmal, ta läheneb religioonile. Religioon ja teadus on sellega nagu leidnud ühise kokkupuute punkti ja muidugi, mis kõige huvitama, et see praktiliselt tõestab ära astroloogia, et see uus maailma mudel nägemine ütleb, et mateeriat, kui niisugust ei ole, et mateeria on energia, holistiline maailma pilt, see tähendab energiate organiseerumisvõimed, need on lihtsalt eri tasandid, kolme mõõtmelisest maailmast on mindud palju kõrgemate tasandite, nii nähaks, et me elame universaalsese energeetilis süsteemis ja me tarbime ja infot võib saada ka hoopis teiste vahenditega. Tegelikult info on igal pool olemas. Seda sama, mida ma näiteks siin räägin, võib ju ka pildistest edasi anda. Ja nii et see minu jaoks on kõige huvitavamad just teaduse avastused, tippteaduse avastused. Üks huvitavam mees on Richard Tarnas, kes kirjutab lääne maailma teaduse ajalu arengust ja ta mainib, et uus paradigma, ehk maailma pilt sünnib täpselt nii nagu imik, ehk laps sünnib ema ihust, et on analoogiline jada. Ja vaat, aga meie ühiskonna elu, mind huvitab väga ühiskonna elu, noh, ma võibolla ütlen, et mind kõige rohkem huvitab religioon, sellepärast, et religioon määrab ära selle välja, milles ühiskond elab, see on põhiideoloogia. Ja aga see nüüd öelda, see uus ideoloogia saab välja tulla maailmavaadet, meil ei ole maailmavaadet. Mind alata paneb muigele, kui keegi räägib televiisoris, et vaat meie fraktsioonis on erineva maailmavaatega inimesed, see on falss. Seal on erineva elu suhtumisega inimesed. Kui on inimesel kindel maailmavaade, see on väga, väga selline üsna jäik süsteem. Seda nii ei muuda, sai mahu teise, kellel on teisugune maailmavaade, sai mahu temaga ühte. Sa võid aksepteerida teda, aga ühisesse koostöösse ei saa. Minu jaoks on need kõige huvitavad nähtused selle lastel. No, aga kas need samad holistilise maailmapildi lähenemine reaalsusele, milles enamus inimesi eksisteerib, kas see 2002. aastal on juba suurem tõenäosus, et rohkem inimesi sellest teada saab ja selle järgi lukema? Jah, see küsimus läks nüüd väga hästi kokku sellega, mida see siis opusaasta näitab, et kõige esmane küsimus saabki olema ideoloogia küsimus, kuna mitte ainult Eesti, aga üldse praegust demokraatia maailm on kriisis, ega siis islam nii sama, ega ta siis pahatahteliselt ei eida seda, et läänes puudub nüüd kindel ideoloogia. Aga noh, ma muidugi ei tea, kuivõrd nemad on teadlikud, et kui kaugele on juba teadlased selle tööga jõudnud. No, tegelikult see pilt on juba valmis, aga teda iga asi vajab nagu aega, et populariseerida seda rahva sekka, see tegelikult ongi filosofide töö. Mul kahju, et meie filosofid vähe tegelevad populariseerimisega. Vaat kunagi oli elav teaduse sari, oli Pätsu ajal, kahe maailmasõja vahel. Nii palju huvitavad asju, ma olen kogunud seda sarja ja kinkinud oma tütrel, et ta kiiremini omandab maailma nägemise pildi.
Aga võtlad, see uuel aastal saabki olema, kuna no nähaks, et demokraatia ideaalidega lihtsalt mitte midagi ei tee, kuna tegib kaos. Kaos on praktiliselt käes ja muidugi nüüd on, see on mul ette ennustatud ja te enne Eesmaa on tubli ja julge mees, ta TV-s ütles, kui hakkas aasta draakoni aasta 2000, ütles, et Igor Mang, oma prognoosis, pange nüüd olega tähele, teeb Eesti riigile poliitilist pankrotti, ideoloogilist poliitilist pankrotti. No kui on ideoloogiline pankrot, siis on ka poliitiline pankrot. Enam ei, ma imestan, et meil on noori mehi on ja kõik tulevad ikka sel demokraatia jamaga. Kui minu käest on küsitud, et kes ja mis on Eesti rahva kõige suurem vaen, siis ma ütlen, Eesti rahva vaen number üks on demokraat. Et mida kiiremini sellest aru saadaks, seda kiirem hakkab meil tervenemine peale. Sest teatavasti demokraat oli ka Robespierre, oli Lenin, oli ju suur demokraat ja kõik on ju tehtud demokraat. Stalin, Mao Zedong ja Kim Ir-senid ja need on kõik suured demokraadid olnud. Ja nüüd mõelda, demokraatia oli ju enne sotsialismi, kapitalism, see oli enne Voltairisegi tekkis ja siis tuli sotsialism ja nüüd kui see varises kokku, nüüd ei saa tagasi minna see, mis oli eelem, nüüd tuleb minna edasi, tähendab, ja ongi, tähendab, teine, see on juba täiesti teine tasand, aga vaat, kuidagi see, mitte ainult nii, et võimu ja lihte inimeste see vahe on kuidagi väga laiaks läinud, et ei kõeldakse, et eraldumine, aga nii on ka tippteadusega. Tippteadus on nii palju ees ja et ei ole vahe pealselt, et minu mõelest just filosoofide ülesanne oleks noh nagu lihtsamaks teha populaarses vormis see nüüd kõrge mõte anda nüüd edasi, et avardada inimese sotsiaalse inimesed hakkavad aru saama, et no sellega tegib väärtuste, eluväärtuste ümber hindamine, et nõukogude ajal oli ühing teadus, ta ju sellega tegeles. Ehkki me võime nüüd kritiseerida, et see oli piiratud, aga ta eesmärk oli anda inimestele teaduslik maailma vaade. Ehkki see oli väga kitsastis raamides. Mind näiteks ei võetud, mind ju 6 või 8 aastate keskel kutsuti ühing teaduse, sest mind kutsuti esinema astroloogia teemadel. Ma olen Eestima läbi sõitnud ja soolitanud Guinnessi rekordi, mida inglased mulle 1993. aastal ütlesid, et sa peaks selle ära vormistama, sest ma olen lugenud absoluutselt kõikides ametlikes ühiskondlikes organisatsioonides astroloogia loengud. Kolhoosid, sofoosid, tehased, vabrikud, koolid, laste, ajad, vangla, rumu vangla, kirikus, Kaarli kirikus, kus Vootel Ansel oli koguduse esimees, konsistooriumis, usuteadus instituudis, KGB-s 87. aastal pärdus kurtidele, tummadele. Aga mis asi see oli? See oli uue mingisuse elu nägemise näitamine suurtele rahva hulkadele. Vahepeal tuli vahe, kui te nüüd viimastel aastatel on mind hakatud jälle kutsuma, sest minu põhitöö on millal? November, detsember, jaanuar, veebruar, eks ole, siis mul 4 kuud on tööd, ülejäänud mul ei ole eriti tööd. Ja vaat nüüd jälle küsitakse, mis saab Eesti riigist? Vaat sellised küsimused olid ka enne 91. aastat olid ka. Et kas me saame, et mis saab Eestist ja need asja. Ja nüüd on jälle, vahepeal oli üks 5 aastat, kusagil 91 või 92, 97 ei kippu kõppu. No vahel mõni eelistas, teelis horoskoobi, aga sellist suuri loengud ei olnud, sest kõik otsisid oma nissi. Tead, uus olukord ja kõigil oli huvitav leida nüüd oma koht ja aga nüüd on läinud asi keerulisemaks, kuidagi mingis on ubik ja jälle. See on, et isegi teie siin, mulle üldkülsed märgidivise näitavad. Mulle ütles, et selle aastal hakkab palju kutseid olema. Sest vaat on jälle nii öelda mingisugune ristumiskoht, kus tuleb valida. Ja vaat järgmine aast tuleb just väga see valiku küsimus. Nii et muidugi kaaludel, ma saan öelda nii palju, et kaaludel tuleb hea aasta. Siim Kallas on kaalud, Ari Tiido on kaalud, Putin on kaalud, noh, kõik nad on juba poliitikas, eks ole.
ega siis vaat kaaludel hakkas see poliitikasse minek 2000. aastal. Nii et kindlasti Kallasel tehakse ettepanek ja kui ta loeb läbi minu artikli 3. jaanuaril, ma usun, ma lehest näedab, siis ta vast on julgem ka seda peaministri kohta vastu võtma, sest kaaludel on ja aasta. No, ma ütlen ausalt, et ma olen ka kaalud ja ma siis loodan, et ka minul järgmisel aastal hästi läheb, aga mida me siia lõpetuseks võime öelda järgmise aasta kohta üldiselt inimestele toob see siis otsimist ja kaalumist ja võimalusi, aga samas õigeid võimalusi siis vähem ja pigem sellist segadust? No ma saan öelda jah üldiselt, et ta tuleb muidugi rahutum. Obusaastad on kõik rahutumad ja peab meeles pidama, et esimene mõte on õige. Ma tobus ja aast on kõik spontaansed ja see spontaanne olemine ongi nagu kasulikum või ta on õigem. Ja kõik on avatud, vaat mao aastal madu elab maa hall, mis tähendaski, et asjad olid peidetud ja vaat see, mis juhtus, eks ole, New Yorkis septembris, see oligi, et nagu oli peidetud, järsku tuli midagi välja, aga tegelikult ju midagi toimis. Aga maa või tähendab, obus aastal on kõik avatud ja see on masside liikumine, see on rahva liikumine, tähendab, massid võtavad kõigist tähtsatest ühiskondlikest sündmustest osa ja mõjutavad seda. Tähendab, sellist varjatud asju on vähe. Vaat see on nüüd see eripära ja aasta jaguneb kaheks. Et esimene pool aasta suve keskpaigani on nagu väga hästi on veemärkidel ja aasta teine pool nagu tulemärkidel. Aga üldiselt ka kaalud, nagu ma ütlesin, nendel on enam-vähem terve aasta. Aga üksik asjad loete maalehes siis. Olgu, aitäh sellise selgituse eest, mida tõi aasta 2001 ja mida toob aasta 2001 ja rääkis tähetark Igor Mang ja Kuku jõuluprogramm jätkub.
oma loomi. Mängib rõõmsalt vile pilli. Service valmistab õigest materjalist terad, lumesahale, teehöövlile või mõnele muule teemasinale. Või kui on tarvis mõnda masinat osta, ole hea! Siit ka kvaliteetsed metallkonstruktsioonid ja terase termiline töötlemine. Kui on tarvis, siis on tarvis. Pöördu julgesti Grader Service'i spetsialistide poole. Well Done ja FBI esitlevad. Brian Adams. 13. veebruaril Saku Suurhallis. Enne jõule seisupileti hind 395 krooni. Piletid müügil piletilevi müügikohtades, kinos Sõprus ja Tallinna Kaubamajas. Meediatoetajad Kroonika, Anne, Uno Raadio ja Postimees. Brian Adams. Esimesel jõulupühal, siis 25. kella 16.18.30. Kui teine laar sülti parasjagu patsas keerlemas, kuula kindlasti Kuku raadiost Jaan Rõõmussaare rõõmus populaarteadusliku meloodilist saadet Tuntud jutumehed. Kuula, arva, kes Rõõmussaarega räägib ja kui tead, saad ka auhindu. Mis, sa tahtsid suusatama minna või? Istu ilusti kodu, kuula Kukut! Tuntud jutumehed 25. detsembril kell 16. Saadet toetab Statoil. Olevikus ja tulevikus ikka teie Raadio Kuku. Kauneid jõule soovib sul Raadio Kuku. Jätkub jõulude eriprogramm, mida juhivad Merlis Nõgene ja Jüri Mutika. Ja nagu viimased 4 tundi oleme siin Kuku eetris arutanud seda, kuidas lõppev aasta oli mitmesuguste teadlaste ja ilmatarkade arvates. Ja mõne sõnaga on räägitud ka järgmisest aastast ja jutu järgi jõudnud astroloogide Eda ja Edward Pauksoniteni ja selline horoskoopide jutt nüüd siis rohkem. Milline oli aasta 2001 kõigepealt sellest? No tegelikult aasta 2001 ei olnud kõige parem ja tegelikult nii uskuda või mitte neid planeete, aga igal juhul aasta lõpp keeras ikka päris ära. Nii planeetide järgi ka. Ja nüüd meid ennast nagu hämmastas see, et mida me nüüd aasta alguses rääkisime. See praktiliselt endalegi uskumatult läks väga-väga palju kõik täppi. Ja siis ma vahel mõtlen niimoodi, et natukene võiks ju ka vaadata, mis soovitusi antud on. Me oleksime hoidnud ära võibolla Pärnu draama seal. Nii et meil olid üsna head soovitused antud. Aga inimestele, noh, meile kõigile, oli see aasta ikka väga raske ja jätkuvalt järgmisel aastal on selline asi, et see on nagu kokku
kokkuhoiuaasta. See tähendab, me ei tohi väga võlgu elada ja see on ka nagu üldine nõue. Siia kuuluvad võib-olla ka isegi krediitkaardid, mida väga noored kasutavad. Aga iga võla puhul peaks nagu väga-väga mõtlema, mida siis ühesnaga, no millele nii öelda selle raha alla panna. Kust pangast võtta võlgu ja nii-öelda kas suudab maksta? See on nüüd õpetussõna selle aasta põhjal järgmiseks aastaks. Ja selle aasta lõpp oli juba selline ja nüüd järgmine aasta tervikuna. Võt, mina siin nüüd natukene ütleksin juurde seda, et seda enam peaksime jah püüdma olla kokkuhoidlikult ja väga noh, säästlikult ja mõistlikult oma ressurssidega ümber käima, et Saturni seis kipub olema järgmisel aastal, noh, ma ütleksin, mitte kõige parem. Ja ta, mida ta siis teeb? Ta kipub looma takistusi ja raskusi üldse riigi sise asjade juhtimisel ja korrastamisel, üldse nagu riigi kassa täitmisel. Ja rahvamajanduse arendamisel ja ta samuti veel lisaks ma ütleksin niimoodi, et kipub looma takistusi ja raskusi Eesti rahval tervikuna õige kujutluse loomisel iseendast. Veel lõppevast aastast, kui need olid niisugused õpetussõnad, kuidas paremini hakkama saada, siis mida inimesed on õppinud selle lõppeva aasta jooksul, millest on nagu aru saanud, et jah, et nii tulebki teha? Millest või? Üks kummaline moment on see, et nad on õppinud seda, et kui varem oldi üks jagu nagu ükskõiksed, noh, ütleme niimoodi riigi tegelaste tegemiste osas. See aasta lõpperiti, võibolla aasta teine pool, on teinud inimesed õnneks aktiivsemaks. Ükskõik, kas nad siis pahandavad millegi üle või rõõmustavad millegi üle ja mõnes mõttes on see väga hea, sest igasugune aktiivsus antud juhul praegu tuleb ainult kasuks. No mainisite, et oli ennustusi, mille ära hoidmiseks ei teinud inimesed midagi, aga kas oli midagi sellist ka, mille puhul oli näha, et nüüd inimesed võtsid kõik jõu kokku ja seisid sellele vastu seda või juhtud, mis oleks võinud juhtuda? Teate, ma ütleks niimoodi, et võibolla üksikisikud mõningast küll, kuid üldjoontes langes niimoodi kogu rahvas parajal määral depressiooni. Täitsa tugevasti ja huvitaval kombel ka lapsed. Ka isegi noored inimesed. Millest te seda järeldate? Telefonikõned, massilised. See tähendab, et noored alates noortest lastest lõpetades vanad inimestega. Helistavad ja räägivad, et... Jaa, 13-aastased lapsed räägivad oma muresid. No tõesti huvitav, sama teevad ilmselt ka inimesed usaldustelefonidele, sest nendeilegi helistamine on sel aastal sagenenud, aga rääkides järgmisest aastast, kas see depressioon jätkub või inimestest leidub mingit jõudu sellest üle saada? Vaat ongi praegu ma millegi pärast loodan, et ta läheb paremaks just nimelt sellepärast, et natuke inimestest tekib niisugust võitlusvaimu ja see on tekinud nüüd ütleme, ma võtan üks paar kuud on seda juba olnud ja väga võimalik, et isi niisugust natuke mässumeelsust võib tekida, aga ega see halb ei ole. See viib edasi. Kellele tuleb hea aasta, kellele halb või kuidas? Seda nüüd küll praegu niimoodi see, me lähme liiga pikaks, siis siin ei jõua võibolla seda ära rääkida. No aga üldiselt on see meeste aasta või naiste aasta või nii ei tohi küsida? Ei, nii ei saa eriti küsida, sest praegu on tendents selline, et mehed on nagu rohkem huvitatud, no telefonikõnede põhjal ma mõtlen. Naised niivõrd ei olegi praegu. Aga naised paistab niimoodi, et kipuvad olema järjest enam aktiivne jõud meeste suunamisel selles võitluses. Selles suhtes ma mõtlen praegu, et võibolla isegi presidendi proua väga kõvasti hakkab kaasa lööma poliitikas. No seda näitab siis algav aasta, mis selles poliitikas juhtub, aga kas inimestele, kes sel aastal poliitikast paljuski võõrdusid seoses nende mängudega, mis muutusid juba aru saamatuks eraisikule, mis siis toimub, kas järgmisel aastal on oodata poliitilise aktiivsuse tõususest, et sügise poole ju kohalike omavalitsusi peab valima? Ootad, Eedor, sa vaatasid. Tundub niimoodi, et mis nagu puudutab, noh, ütleme niimoodi lihtrahvast, tava inimesi. Siis tundub niimoodi, et natukene aktiviseerub siiski noh, võitlus selliste petlike momentidega ja võibolla isegi
isegi mõningal määral selliste reeturlike sammudega kõrgemas noh, ladvikus. Selle vastu võitlemine kipub natukene ja aktiviseeruma küll. Kui nüüd üldiselt järgmist aastat vaadata, siis kui palju sellest aastast kulutab inimkond eelmiste aastate vigade parandamiseks ja kui palju tegeletakse täiesti uuega? Siin on küll üks moment. Siin väga paljud, ma isegi ütlesin võibolla poolelanikkonnast, hakkab tõepoolest täielikult muutma ja väga üllatuslikult võibolla iseendale ja ka teistele täielikult oma elusuundi ja ka võibolla isegi põhimõtteid. See on järgmisele aastal üks niisugune päris niisugune tore moment selles mõttes, et siin võib muutuda üks jagu palju. Kuivõrd palju nüüd inimesed järgmisel aastal targemad on, selles mõttes, et nad teevad vähem lollusi tänu sellele, et nad on sellel aastal saanud teada ikkagi palju asju. Nii, ütleme, võtame inimkonna terviku pildis, siis meil on järjestatud inimgenoom ja meil on tulnud järjest suuremad ja kiiremad arvutid ja palju asju selliseid teadussaavutusi. Kuivõrd palju see aitab inimkonnal? Võibolla paljudel lihtsalt intuitiivselt, aga ikkagi nagu elus paremini hakkama saada ja vähem rumalust ja kurja teha. Eelmine aasta juba me ütlesime, et see teaduse pool eelmisel aastal, ütleme praegu veel sellel aastal, üldiselt oli väga ilus meie riigile. Ja see on praegu jätkuvalt ilus ja ta tegelikult ka tava inimene elab väga kaasa just nimelt kõikidele teadussaavustustele, mida Eesti rahvas siin korda saadab või Eesti maal korda saadetakse, ütleme kas või niimoodi. See on nüüd väga hea liin praegu. Selliseid traditsioonilisi nõuandeid, mitte küll palju, aga üldisemaid, mis peaks järgmine aasta, mida peaks silmas pidama, et elu oleks endiselt hea ja inimestele enesega rahulolu säiliks? Siin on nüüd selline lugu, et siin on see liidud. Siin on niisugune asi ja see Pluto seisud näitavad seda, et nagu on tekinud juba ja kestab edasi selline nagu alateadlik vajadus niisuguse partnerluse järele, tähendab leida endale mingi konstruktiivse koostöö jaoks partnerit ja kipub imponeerima selline partner, kes suudab teiste üle valitseda. Ja on niisugune tendents, et nagu tahetaksegi allutada ennast meelsasti tema ülemvõimule. Ma ei tea, kas seda võiks nüüd siduda selle nüüd euroliitu astumise momentidega või ei, raske öelda. Ja siin mõningad seisud kipuvad näitama seda, et väga võimalik, et mingi sellise liidu loomine toimub vastu rahva tahtmist. Kas 2002. aastal inimkond saab nii palju targemaks, et leiab mooduse, kuidas võita terroriste ja et siis nad võidetakse ka? Selle kohta nüüd ei... Suurt aktiivsust, näiteks ütleme niimoodi organiseeritud kuritegevuse vastu võitlemise osas, nagu ei näita planeedi seisud. Mis puudutab Eestimaad? Mis puudutab Eestimaad, jah, otseselt. Aga globaalselt, siin... Ja see vajaks natukene pikemat analüüsi. Sest siin tuleks siis võtta iga riigi horoskoobid eraldi ja vaadata, mis riigile. Just nimelt me praegu nagu vaatasime nii-öelda meie vabariigi horoskoopi kui sellist. Selge, viimane küsimus väga üksik asjalikult minemata. Kas on aasta pealt ja tähtede pealt näha, millisel aasta ajal tuleb ettevaatlikum olla, millised aasta ajad on paremad? Nii, võin öelda küll praegu. Tegelikult kõikidel inimestel on mingi muudatus, mis taas eluvaldkonnas erinevalt päikesemärkidel, 2. augustil. Nii et 2. augustist alates muutub midagi nende elus paremuse poole. Ja teine on väga hea periood kõigile, kes tunnevadki mingisugust stressi, ütleme, ja võibolla mingit passiivsust, võibolla mingisuguseid probleeme on, võibolla ka terviseprobleeme, mida kellelgi. On hea periood ühesõnaga 15. aprillist kuni juuni lõpuni. Aga see on muidugi niimoodi erinevatel
päikesemärkidel on see nagu toimub erinevates eluvaldkondades. Kellel rahaasjus, kellel koduses miljöös, kellel milles. Aga see on siiski selline aeg, kus võiks nii-öelda aktiivne olla. Aga üks asi veel, täitsa võimalik, et just nimelt see rahvaaktiivsus vähendab tööpuudust. No seda on tõesti rõõm loota. Aitäh teile sellist, võib öelda isegi optimistlike vaadete peale tuleval aastal eda ja Eduard Pauks on sellega Kuku Raadio jõuluprogrammide juhtisid Merlis Nõgene ja Jüri Mutika selleks korraks intervjuude poole pealt küll läbi saanud. Saade, mida juhtisid siis Merlis Nõgene ja Jüri Mutika hakkab läbi saama, 4 tundi on läinud linnutiivul ning kui me saadet alustasime filosoof Enn Kasaku selgitustega, kuidas üldse seda targemaks saatmist mõõta, siis lõpetame ka uuesti intervjuuga Enn Kasakuga, et küsida Enn Kasak, mida te ise 2001. Aasta kohta nüüd arvate, mitte teoorias, vaid praktikas, kas inimkond on saanud targemaks ja võibolla siis toote ka mõned näited, mis valdkonnas või missuguses faktilises teadmises on inimkond oluliselt targem kui 2000. Aasta? Tere jälle. Võiks öelda nii, et näiteid on teadusest lihtne tuua. Palju huvitavat on toimunud näiteks kosmoloogias. Et inimkond on saanud teada näiteks
seda, mis toimus enne maailma algust, et seda me oskame võibolla praegu paremini kirjeldada kui seda, mis toimus mõni aeg pärast maailma algust. Need sellist tarkust on nüüd tulnud küll juurde. Aga nagu ennegi ma tahaks kalduda jälle teise poole poole rääkida sellest kurjusest ja rumalusest ja öelda siia juurde siis selliseid asju, et selleks, et rumalusi mitte teha, on enamasti siiski ainult üks tee ja see on kogemus. See tähendab seda, et puuduliku ja väär informatsiooni tingimustes otsustav poliitiline jõud või ka inimene peab üldiselt lähtuma kogemusest ja enamasti lähtub kogemusest, tal ei ole aega väga teoritiseerida. Ja seetõttu paljud sellised lollused, mis on tehtud, on võibolla selles mõttes kasulikud, et neid enam uuesti ja suuremas mastaabis ei korrata. Ma olen väga loodan, et see nii on. Ja mul on tunne, et 2001. aasta on selles mõttes olnud küll üks hea aasta, et üks suur lollus, mis on tegelikult käinud aasta kümneid, ma pean silmas siin vastastikuse viha õhutamist ida-lääne vahel, terrorismi mahitamist, seda, et tegelased saavad üksteise varju pugeda. Ma pean silmas seda, et kui kusagil keegi mingi teo toime pani, see nii-öelda vastaspoolele varjuda, et nüüd on sellest aru saadud, et sellise asjal peab lõpp tulema. Kui see on nüüd kindla protsessi algus, siis on inimkond küll targemaks saanud. Ja see on väga suur saavutus ja kui sellega kaasneb nii-öelda Ameerika ja Venema lähenemine, siis on see ka väga tore. Siis võiks öelda tõesti veel kord, et siis on inimkond targemaks saanud. Selle kõige peale tekib siis küsimus vaadates seda, mis meid järgmisel aastal ees ootab. Me tõesti ei tea, mis meid ees ootab, olgugi, et siin saates on nii mõnedki inimesed selle kohta arvamust avaldanud, aga mis te filosoofina inimestel soovitaksite järgmisel aastal, et see kindlasti parem oleks kui aasta 2001? Olla siis targemad? Ehk siis teha vähem kurja? Eks see on üks kindel reegel, et olla targemad ja teha vähem kurja, see on kõige kindlam reegel. See on läbi kõikide religioonide, läbi kõikide filosoofiate tulnud reegel. Sellepärast, et kõik pöördub endale tagasi, kas kohe või mõne aja pärast, nii head kui kurjad teod. Aga ühte momenti ma muidugi oleks tahtnud vast veel ära mainida see, mis puudutab nüüd Eesti olukorda. Et Eesti olukorras on see aasta ka vist olnud väga õpetlik mõnedelegi poliitilistel jõududele. Ja mul on tunne, et ka nemad on saanud targemaks. Nii et jääme ikka lootma, et ehk siis tehakse vähem kurja. See soovitus on, ei ole minu soovitus, ma lihtsalt kordan vanad usujuhtide ja minust eelkäijate ja heade filosoofide seisukohti. Aitäh teile, Enn Kasak. Me Jüriga loodame ka, et me tegime raadiokuulajad ja kindlasti ise ennast targemaks selle 4 tunniga ja ei teinud sugugi mitte kurja üritades järgi uurida, kas maailm on 2001. aastal saanud targemaks. Ja saate lõpuni jäävad minutid, mida ilmselt muusika täidab, siis inimesed mõelge ise, mis te sel aastal tegite, oli see hea või halb, mis te õppisite sel aastal ja milliste lootustega järgmisel aastal vastu lähete. Ja lõppude lõpuks on veel aasta lõpuni mõned head päevad aega, nii et annab vigasid veel parandada. Aasta lõpp ei ole ju veel täiesti käes. Head päeva jätku ning kuulmiseni.
kallid Siret, Reelika, Reet ja meediaagentuur Baltic FCB. Soovime teile rahulike jõule ja edukat uut aastat. Trio Raadiogrupp. Well done ja FBI esitlevad. Brian Adams. 13. veebruaril Saku Suurhallis. Enne jõule seisupileti hind 395 krooni. Piletid müügil piletilevi müügikohtades, kinos Sõprus ja Tallinna kaubamajas. Meediatoetajad Kroonika, Anne, Uno Raadio ja Postimees. Brian Adams. Kallis Kristi ja meediaagentuur Future Media. Soovime teile rahulike jõule ja edukat uut aastat. Trio Raadiogrupp. Teisel jõulupühal 26. detsembril heidab Kuku Raadio pilgu Eesti piiridest väljapoole. Kella 12.4 on eetris erisaade, mille sisustavad Tiit Karuks ja Tõnu Karjatse. Saates räägime juttu eestlastega Portugalis, Taiwanil, Soomes ja mujal. Piiri laiendav on ka muusikavalik. Kõigest täpsemalt aga juba 26. detsembril.